tam? Kahin itna lom lom e. Jan tin jan mang, mel a na lang jing e. Ngaipul dou bana, damlai sungin um ponte. Thaolha mu bang silou seno, na sing sung mi cheng in, na mel a mu jing ding. Hiche sanglum sung hi ka topi uve. Nang mel a mang mo ding, hiche na lamtul a nang ngaisai la to, kahin lha ve Songai. Thonggo bang lonlhi chun nu kap lai bang thei lou. Kum kihei chin, lha kihei chin in, jopa mel mu nga in, jeithan ka nem jing uve. Thaolha mu bang silou seno, na sing sung mi cheng in, na mel a mu jing ding. Hiche sanglum sung hi ka topi uve. Nang mel a mang mo ding, hiche na lamtul a nang ngaisai la to, kahin lha ve Songai. Lunglai dip a dang, lom lou hulsin na chan jing. Khen lou na gam, nom a kimu kit ding, kilhem mai tavinge. Late Pu Tinkhai Singson le Late Pa Kaikhumang Singson, amani hetjingna ding le geldohna dinga song phuna le hondohna kin gon ahin nei u toh kilhona, aphat le nikho ho, inatep ho, amun le phat a ipui Lhungpao, Hingjingpao Pathen thangvah in hen lang. Ikimanchah ding dan u, lhangpi phondohna hin nei kate. Lhansongdohna, Late Pu Tinkhai Singson and Late Pa Kaikhumang Singson. Kin thempu Pastor D Jalal, Area Pastor GTPA, amun Pa Kaikholal Singson in. Anikho 5th February 2026, Thursday. Aphat 11 AM. Phat homto Upa Paocha. Kin gon thensona Upa Semlhun, Chairman MED. Ajole, kin gon thenso na dinga hi bonchauva hitin uva condolence iman masat pen diu ahi. Lemna le phondohna, Pa Paogin Singson, mi upa a kon hintin. Song hondohna, Minister Vahchoila, Gollhang Mangkho in kigen piu hen lang. Chujou teng le Pathen thua houlimna, Upa T Haokip, Chairman, Church Committee, houlimna, khatna pute, nina inneite, ban le Vahchoila, Nu Thennei a kon in um tin, chujou teng le houlimna, khatna inpipu, nina anom chan a kon in phat man thei hintin. Chujou teng le kipa thuseina, Pa T Minlen, insung behpa kon in um tin. Phat chaina le ankong taona, Upa Thanga, Sangaikot ECA. Hichu tunia kimanchahna ding u kin gon lhangpi ahin. Tuin mipi ho jouse jong itounauva konin tunia lhansong kidohpi teni, Late Pu Tinkhai Singson le Late Pa Kaikhomang Singson, amani geldohna in condolence phat minute 1 tobang thipchan in ana ding u hitin, chujou teng chule tuni kin gon thenso dipa taona ahin man ding. Chujou teng chule lemna thuseina ho abanban a ichal diu hite. Ibonchauvin itouna cheuva konin ana ding u hitin, condolence ana mang masapen u hite. Pu Tinkhai Singson le Late Pa Kaikhomang Singson, amani geldohna in ibonchan mit ana sing u tin, thipchan in minute 1 tobang ana um u hitin, chujou teng chule kin gon ho thensona lhandohna nei ding pan taona in manpiu le kipa um inte, mit ana sing u hite. Kum sot le phat sotpi a ana mollim tasa ka pu le ka pau, tuni nikho hiche lhansong dohna kin gon program loupi tah, hiche lai ka chapau Khaikholal leitol muna mipi jat dam le bitna ngaisang jat toh kimuto a phat loupi tah, kamauva nangin neipui nau jal a pan ta dinga neigon nau jal in, nakoma kipa thu lhun in namin loupi sangtah kahin thangvah uvin ahi. Pakai, tuni hiche mihem khutsoh le mihem thilha hung kitol ding kahiuvin hijongle, Pakai, lhagaovin kalah uva nilhum kei hiche program kahung kisimna ding uva hin naumpina dihtah le nangailutna, nalungsetna neioppi ding uva amasapen in ka phat ho le ka program ho amasan nakhut thenga kahin lhandoh kit in ahi. Tuna hiche muna hung pang ding kin mang ding ho jouse adeh in nalhachapa in mangchan lang, nathuhing lamkai ding pa mangchan lang, chuteng le houlim ding ho pute, insung mite, kah lah a vahchoi lasa ding ho, chuteng le mimal a houlim ding ho, tuna hiche kin gon a hung kigong jouse nadinpi a program hi lolhing tah a, naloupina toh dam a kachai theina ding uvin, ka phat ho le ka tahsa ho le hiche program hi nalungsetna khut a neivoppi peh ding uvin, Pa toh Chapa toh Lhagao Theng minin nakhut theng loupi tah kahin lhandoh uvin ahi. Amen. Kipah e. Lhansong kidohpi teni geldohna le phat ho lhandohna taona mangchai tauvin. Tuhin lemna le phondohna phat mang dingin Pa Paokhogin Singson, mi upa, kahin kouve. Hitabang phat pha eipeuva, hiche insung mi ngailu a hung kalsong, sah le lhanga, chule khosung mi nabonchauvin kajana salam kahin soh kei ahi. Chukit le, Bial Pastor pa, keiho chun Gambi kati uvin KBC in. Le, ECA in, area pastor pa ahin, chule houbung upa ho, lamkai ho ahin, avel in, nolai, chibai, salam kan bol kit e hi. Chukit le, tuni kikin gun hi, mihem in sutvom neocha a ana kisun hen lang, kama ana kisun hen lang, ana kisun hen jongle. Mihem in itobang ngaito jongle, asuhbulhit tu, i Pau Pathen ahi jin, Pau Pathen avel in kan thangvah kit ahi. Te, tuni nikho hin, ka pu ahin, ka pu Tinkhai ahin, ka pa neo, ka pa ahin, itobang kin ho hi bol thei ding dinmun a, amun le phat tah a, eipuilut jeh un, Pathen avel vel kan thangvah kit ahi. Ipi jong, kahung kipat nau hi, ka pu te ho, ka pa te ho, ahung kipat nau hi, Margam, Tuilung, Tulbung a pat a hung kipan ahiuvin, chua pat in Throi lou a, Moirang sah langa khun ahung cheng uvin, chua pat in hilai a hin, Mongbung a hin ahung cheng lut kit uvin ahi. Hia chun, kei hin imacha hi kahe pon. Ka pa te ho jong hin, ka pa jong hin, ipi jong hi eiseipeh pon ahi. Kei hi, kei hin het jong kanei pon. Ka pu te ho hi, ucha pasal nga hi kahet dan. Ahin ucha pasal nga lah a hin, khat hi amang ahi. Aphung mang ti dam, sun le pah neilou, um e. Adang ho hi, Pailun te, apu te ho ahin, adang dang ho ahin, khat, i khat a Pa Thanga te ho, pu te ho ahung hi kit in, kei pu hi atah pen jong hilou, amilai ahin. Tua song i dopi pau hi, a u te lah a ama neo pen ahin. Ka pu Tinkhai hi neo pen ahin. Ama hi mi tong tina lou, ahi chu o chu nem lou. O chu atong a tong, ahivanga mi toh chun hita chu kiphun a, kina behseh jong hi kit lou. O mong mong hi, ka o mong mong keiho hi, ka chilhau hi dem. Tong lot lot jeng ka, kei a dih dih hi tong a tong ahin. Lungdam sela thu kasei jongle, lunghang tabang khat ka um in. Ahilai chu hi kit lou hin. Chu kei jong ka pu te themkhat ka na in ahi. Achun, ka pu min lou hin, hi, Siminlhang katin. Khaikhothang ahin, Pa Khaikhothang, Kangpokpi langa um in ahung thei tapon thu le la boi jeh in. Chule Khaikholen ahin, chule kei nao kei sopi, ka penpi, Khaikholen ahin, ama jong Karbi Anglong, Mikil hila, athi amanga kihe tapon, hol ding kiti la, akihol thei jep ji pon, hiti chu aki um in. Chule Khaiminthang ahin, Nagaland a um in, ama hi sepai pang in, achun, pension kila in, security guard in ale pan kit in ati uvin, thu kajan. Chule Khaiminthang, Khaiminlun ahin hilai a, atupa, ikhat, ka pa Mangchapa hi kit in. Chule Khaikholal ahin, in neipa hi kit in. Hijat chu hi amin lou ahi. Chukit le, abana numei ho hi, atute ti ding ham. Ka pu in, keiho hi mi samte kahi. Ka pu hin, ka pa Mang le, ka ni, Mongbung Inpi nu hi, ka ni mei mei ani, amani bou ahi. Hia chun, Ale kei pu hin, numei khat le pasal ni Khaihoulen, hiche sunpa, sung sunpa le kani Nemhuting, Ikhara Thingkangphai a, Lamka Thingkangphai a um, ama abei kit tan. Pasal ni le numei khat ana nei ahi. Hichen chu kahen. Adang dang kapute dang ho hi ken katham pha jou tapon ahin. Hichun, va hin, atute hi, Manggoulen ahin, kapa Mang tute. Manggoulen ahin, Manghoulen ahin, Manggougin ahin, Mangminse hi. Chule, kapi min lou hi, Lhingjaneng ahin, Lhingneining ahin, Lhingneivah ahi, hicheng ahin, kapi min lou hi. Ai, kei hin, kapi thi jong kana he. Chule keima pi thi jong kana he. Hichen kei chu kahen. Chule hiche, adang ho, atu, kapa Mang chate numei ho. Hi, ahile. Khailal ahin, achate hi. Khailal ahin, Nengbul ahin, hi, Thennei ahin, Thenmem ahin, Neichong ahin, Kimsari ahin, Khaiminlun ahin, Hoipineng ahin, chule Thangvem ahin, le, hichen chu ahin. Hichen chu ahin, atute ho le, Pa Mang chate ho, hichen gei chu, hichen chu kahen. Adang hi seiding behseh jong kanei hih in. Het be jong kanei hih in. Tima bang kapun la, hitabang hi kasopi, kei chunga ho hi, hilai lai muna um e, ti hi eisei hi. Hitin keiho loi hi, hiti hin kakimai pheng pheng lam lama khun, hiti chun ka um uvin. Koi pen tah ham ti hi, kei pu chunga ho hi kihet kit lou ahi. Lamka langa ho jong doh thei ding jong khatcha tunin ahung kit tapon, akikou soh kei in ahung kit tapon ahi. Hitabang tah ahi, mi lhasam te le hitabang ahi, mi lhinglel te kanei hi. Hia chun tuni nikho a, kapa le kapu geldohna, mangmo thil boldoh thei a i um jong kipa um a man hichea hi, hichan gei hi Lalboi in ana gon masat chu, hiche hetphah lou khat. Milong in malcha joi ti tabang in. Kimsari hi ahung kilo kha cheng chung in hijeh chun ama hi amasa ding ahi. Tuni nana in ahung kitong jou ham ham in, Lalboi le anu chunga jong hitabang thil agondoh hon hi, kan kipapi mama ahin. Ahin. Hichan chu hin tin, kasei lhinglel aum le, Lalboi jong hin sei tin, adang dang jong hin sei un natin, kei het chan chu, hichan chu ahin. Naote ho, achate ho chan, ajinei ho, achate ho chan gei chu ken kahe tapon ahi. Amin jong kahe tapon ahi. Hia chun, hichan gei a chu, mi kamusa jong manghil. Le, amin kahetsa jong, amin manghil. Mi kahi, hiti chun, kalungthim hi hat lou ahi. Hia chun, kasei lhinglel aum le, Lalboi in abon in, isei tin, Lena jong um in, Lalboi jong um in, ajeh kei, seihil, seival um le, theimin, kingaidam u te, kei phat chu, hichan chu tante. Kakipah e. Insung mipa pu, insung pute ho. Ga nam nawa kon hung ding le chun kahin mu nom ve khatvei. Pa Kaikhomang pute ho. Koima cha hung lou ham? Hung nai lou. Khuti jong le. Pu Kaikholen hi langa hin hung tou le phante. La hon ninga kitun da le. Ti kan deisah e. Jua phondohna nei ding pa chun ahin sei thou tan, hijongle khatvei. Tunia minister kinei lah dipi di pau, minister pa, Reverend D Jalal in dindoh piu le kipa um inte. Pathen thua houlimna nei ding Upa T Haokip jong hung ding le kipa um inte. Adang chu phat dungjuiyin, ana mu tautin. Tuin song hondohna kin hi minister pa phat tu hi hung hi ding tan. Koima cha jong che nai chom louvin na. Imu soh kei na lou diu ham. Vahchoi choi ho ahilou le, langa pahvui opi di ho bou chu jou le. Pahvui lhan sunga koi di ho bou chu hung nai u le hin tin. Adang se mipi ho vang chun i gal mu soh kei diu, i chun i umna cheh uva panin ana ve jing u tin. Tuin song hondohna kin nei dingin minister pa phat ana pe taute. Sah le lhanga, kou lhacha ho, haosa upa ho, chuteng tah le ngailu a tu le chate ho, ni le gangte ho, nabonchauvin Pakai Jesu Christa min tunin keiman nangho jong kangailutna salam kahin peuvin ahi. Tuchung kapu teni song kidoh ding hi athupi lheh jengin. Thil dang dang sang thupi kasa in, confirm hi thum vei kabol u ahin. Kei kavang aphapen in hinlai songdoh amani min najih vang uva, ho kei min kijih kit nahi jeh a chu. Kei ijam khat na teng lang khel a kikhel thei kit louna. Kei a toh kikop ding dan a um hita chu. Tuta kum kikai mat jeng ti chu na thil kipa um tah igel khoh jeh u ahi jeh in na. Ahin gongdoh tu insung mite, nilhah lamkai ho chung kipa thu kaga phong in na. Kasang le Pathen thil in peh uva, apha ding pen a ahin gon tuni nikho ahi jeh a chu kipa soh kei diu ahi na. Hia tuni hin, Pathen thua tilkhouna nei ding pa, Upa Pun jong tamtah hin sei in tin hijongle keiman tamtah sei pong katin hijongle tahsa dol in. Song kikhu iti teng tah le hin Bible a um ahi in, aum lou ahi poi in, ahinla tuni kasei nom pen tah chu. Ipi ti dem laiya, hoitah a Genesis bung 35 na chang 19 le 20 ivet nauva, Joshua bung 4 chang 2 chang 7 ivet nauva, Genesis mama 28 khu ivet na ahile. Thil khat chu, ipi ham khat thil asoh teng tah le hiche melchihna chu ati uvin na. Ahinla deihsah in chulai a hi, Sam 35 chang 34 na chu ivet na ahile. Hoitah in aman jong kicheh tah a seipeh kit nauvin na. Lai hin Genesis bung 35 le 20 na aman asei hi ipi ham iti ahile. Hichun Rachel ana thin, Euphrates lampi Bethlehem a chun akivui tai. Alhan khu chunga chun Jacob in song khat aphut in, hiche Rachel lhan chu tuni chan gei aum nalai in ahi. Hichong hi laiya iga simdoh nom pen tah u ipi ham tile, eihon ina bol chu thil thah ahipoi. Ahinla mihem khat chun a inneipi, a inneipu, ahilouva le anu apa, angailutna, alungsetna ahile, hiche melchihna ding ahi in, tuni in Ecclesiastes sut lang chu ivet nauva ahile, bung 3-na chang 6 le chang 8-na chu ivet na ahile, thil hol phat aum in, thil mansah phat jong aum e, thil koi phat phat aum in, thil paimang phat jong aum in, thil phat anei ati chu. Kilungset phat aum in, kihot phat jong aum e, gal kisat phat aum in, kicham phat jong aum e. Taka seidoh nom pen tah ipi ham iti lai ahi, tunia hi song iphu nau hiche hi ipu le ipau, amani lhan song ahi jeng vanga hi, mi tamtah pin tuni tobang hi kana nei kit jeh uva hiche lou ding ti hi Bible tu ahipoi na. Tuna kana song hitalouva, haimilna song joh dingin kasei nom e na. Ipi ham tile, ama mel imu talou vang uva, ama tunia hung adehset a ka pu Lal ka pu Khaikholal jong hi, Cha boldoh tah a lunggel hi kipah theilou, nomasah theilou lunggel ana nei. Tengle anu hihen lang, insung mi, ajong houlimpa, mi upa hijongle, thil khat mihem in tohgon khat nei, ahivang a kiphut det ding pen chu Pakai lungdei chu ahi ti chu, Proverb bung 19 chang 21 khun na. Mihem in tohgon agong jin, hiche tohgon pa chu akiphut det ding pen tah, tuna isongphu hilouva, Pakai lungdei gangaito pa chu akiphut det pen ahi ti chu. Tunia song iphu pau sanga det ding chu, Pakai toh kikah pa chu. Tuna inu, ipa, ipu in eina dalhahna song, amelchihna gatunna pa hi, tuna kona hi, ama geldoh a lhan song a gakah kah ding hitalouva, ama athi mong tai kei, ama koma che kit ding kihong lou, ama athi ti pa melchihna le, eima kilunglhaina itun song ahi jeh a chu, hoitah a chu idipkol diu, ivetphat diu, ichintup diu, ama mel a imu ahitah jeh a chu, lhasetna hijou louva kipana, Pathen loupina, Rachel, laiya Jacob in Rachel a dinga song atuna, hoitah a ahe bol a, alim bol banga hi, tunin kol le vai dan gahou ute kati poi. Hijongle Jacob in song khat aphut in hiche Rachel lhan chu tuni geiyin aum nalai e. Na, eiho ithi tokah uva dinga, ahung khanglen ding itu ichateuvin, kapu ana um e, tulai counseling kabolna, Pathen um mong e ti natahsan em, katahsan, namu kham te kamu kha poi tia. Namu kha lou natahsan em te katahsan poi, kamu lou jeh in ati, kol atam jo in. Ahinla, ipu pu um kitna, ipu pa um kitna, ipa um kitna, ei kium le, anoi lang tah kihi ta, imu lou vanga chu aum lou hipoi, aum nai. Hiche insunga naote ana kep in, pheilen banlen ana son tun, phai kholal jong, lentah ana sotan athi ni det chu kahe chet pon keiman hijongle. Kum ijat ham khat, cha le naote tamtah ihin peh uva, aga umna pa hi ama dinga amantamna khat ahin, mipa lolhing ahi ti tun kaseidoh nom in, hena lhan hena. Alolhin lou ahile, tunia hi achaten chu atohdoh jou lou ding ahin, alolhin jeh a in neipi adalhah, a u te asopi ho le, khosung atu achate hon, hichan naga gonpeh u hi, tunia thipa le lhan song idopeh teniu, Tinkai ahin, Tinkai ahin, chuteng tahle Kaikhomang, Pu Kaikhomang hin amani hi mi vangpha mong mong eiho nei. Ama nungthop ding anei jeh a chu song kidodoh ahi ti hi tuna igeldoh uva, lunghem kana nikho hilouva, tuni hi kipana joh a inei diu pa hi tuni chomcha kahin sei hi intin. Thusapna hin nei jing kate. Tunin isopi teniu, Pu Tinkhai Singson le Pa Kaikhomang, amani mel imu tahih uvin. Amani hetjingna dingin hiche song iphut tauvin, Pathen loupina chang hen lang. Hijeh chun itia chul louva, pah jing dingin keima Pakai lhacha Pastor Jalal in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin hiche song amun hi hondohna kanei tan ahi. Tuni nikho a hi, atu achate ho jouse, a inneipi, chuteng tahle asopi dol, chuteng tahle ani agang dol, api apu dol in, hiche lhan song tunia kihong ding pen hi ahin mu teng tahleu, Pathen loupina amu uva, Pathen avahchoi uva, kilhamonna le kilungmonna hithei dingin, tuni keima Pastor Jalal in, Pa Pathen, Chapa Pathen, Lhagao Theng Pathen minin hondohna le kaphut tan ahi. Hin simdoh inge kate. Milni umlou, kapu u Mister Tinkhai Singson, kum 91, 1890 a ana pengin, 1983 in ana beiyin, chuteng tahle kajo u Mister Kaikhomang Singson, kum 61, 1954 a pengin, 2015 kumin ana beitan, hao lhase lou jenin, nasin sung mi changin nangni mel a mu jing din hiche janglum song hi kahin do uve. Kum sot in mang jing hen kapu le kajo mel a kitung janglum song. Amithengte thina chu Pakai dinga manlu tah ahi. Sam 116 chang 15 ahin dopeh. Nu Lun, Lamkhochin Singson le achate. Inthempu Reverend D. Jalal, Ken GTPA, anikho tarik 5, lha 2, 2026. Pathen loupina dinga, hiche keima nung hondohna le simdohna kanei tan ahi. Taona hin nei inge kate. Tao ute, nei kiginpeh uvin lang. Kapu Abraham Pathen, Isaac Pathen, Jacob Pathen, tunin namin loupi kahin thangvah uvin ahi. Kapu Jacob in jong a inneipi angailut behseh jeh in lhansong nadoh in, hetjingna melchih nakoi in tunin jong adehset a hiche ahin. Song adehset a kapu, kapau Kaimang a inneipi le achate in, apu le a inneipu melchihna in, song ahin lui uvin hiche song hi naloupina kilahsah din nakoma kataovin ahi. Amu jousen Pakai hiche hi, musit jeh le Pakai thangtom jeh a sumang um le nangma chunga thutan din nakoma kataovin ahi. Hetlouva sukha gancha ho Pakai nangman a mihem jong Pakai, pap polou dinga phatthei boh in katao kit in ahi. Atu acha dalhate a dinga lungmonna song ahi a, naloupina kiphonna ahi a, khonunga avangphatnau song hithei dinga, nangma Lhagao Theng thilbol theina um tin nakoma kataovin ahi. Chidang thilbol theina kilang ho jouse nangman naladoh a, hiche insung le Pakai khosung le veng sunga dinga, namin loupi kiphonna le, chuteng tah naloupi channa hithei dinga phatthei boh ding ngaichan nasoh kei malsam lhinglel tah tunin, nangma min panin, phuna le Pakai hondohna kanei tan nahetpi diu ngaicha in le insung vangboh channa dingin, eingailu pen Pakai Jesu min in nakoma kataovin ahi. Amen. Pu Tinkhai le Pa Kaikhomang Singson, hetjingna le geldoh jingna song hondohna eineipiu Minister pa chunga kipa thu iseiuvin, Pathen in ama jong phatthei boh hen lang. Song hondohna kin gon ichai u tah toh kilhonin, insung mite hen lang, chuteng le ahung khom ho jong leu hen. Lhana pahvui koina, ahilou le pahvui opina neinom ho jouse dingin phat kahin hong e. Epa, edo, aboi. Kei ka chang sa ni da la. Aboi. Epa. Oi, adu. Aboi. Adu. Epa. Adu, epa. Adu. Pahvui opina, lhansunga pahvui koina, kin ahung kichai chai le vahchoi la sa dingin, Golhangmang kho, gotsan nam le, phante. Tuni lhansong idohpi teniu athusim hi neokhat beh hi anung lang ham khat na hin kijih le pha ding ahin. Ahivangin, chuchu ana um thei tapon. Ajouva mi upa nan sei ho chutoh, ajou lang le ahung houlim ho khat le ni nan sei le. Abana, Item abana pa chu na chalha lem phan tin. Pathen thua houlimna nei dingin, Upa T. Haokip, Chairman, Church Committee, ama phat ana piu te. Bonchauvin sun pha. Nidang a chu, kasei le, chomcha khat khat kasei. Minute 20 jong kasei doh ngai lou vang. Tuna vang nom diuva kahin sei ding. Nidang tobang louva. Inneite nan kou jong asem uvin. Hijeh chun thusei ding jong atam pon. Pathen thua houlimna neina diuva hin, thukhochan chomcha cha jong kasei nom e. Amasapen in, inneite deisahna kachan a, tuna Pathen thua houlim dinga phat kachan hi loupi kasan. Inneite chung le hung kikhom mipi ho jouse chunga jong kipa thu kahin seiyin. Tunin, item chom chom chomcha cha Pathen thu kasei masanga kahin sei le he. Amasapen in, tunia hi song hi khat lei lei do diu ham tia ina gel lai uvin song thum tah kitum in, ilolhin nau khat jong ahin. Reverend khat in song honna a kaga pang in. Hiche Reverend pu chu amin jong sei ponge. Hiti hin thu asei in. Song kido ni aphatchomna le aphatchom louna. Share a kalep le aphatchom louna tamjoi, atin. Minister pa chun na. Ajeh chu song hi eima ho lunglhaina dinga ibol u ahin, ilungnau achim e. Ilunggel vang anom in, ilungnau achim e. Song ido hi. Ahivangin aga ivet le, kipana lang sangin, kana, mitlhi lonna atamjo ahi. Asong imu jouse le, athi ho ilungmit a akilangin, athi nikho ho ilungmit a akilangin, atin na. Atahbeh hi, song do ni ahivanga chu, ka nikho hichu tunin, na, kipa nikho hitalou chu. Tuna kap ho chu hi dim mong a chu, joi mo lou diu chu. Naosen hon jong ikipapi dan ahi bouve. Hijeh chun songdoh hi athi atam in na. Kum 10 a song kidoh khu decade akitin. 25 le silver akitin. 40 khu ruby akitin. 50 golden akitin. 60 khu diamond akitin. 70 platinum akitin. Ahivangin eiho khu hin 75 platinum ibol got hi chu. 75 jong hithei chu. 70 jong 75 jong hithei chu. Na. Kum 100 ahung lhin phat le centenary akitin. Kum 200 ahung lhin le bicentenary akiti kit hin. Na. Hichan gei chun songdoh. Kah lah a chun memorial stone tuna hi. Tua kasei ho chu panglou. Memorial stone hetjingna song ahin. Ken jong song kana doh in. Song kadoh phat na kalungna chim. Kadoh masanga kalungna chim lou, kalungkim thei lou. Eima kihepna kibol bu chu songdoh hi na. Ahi chu bei, ahi chu seh seh chu phatchomna. Eima ikihepna, ilungmonna chu, asong jong kadoh tai, tile ilungmong chu. Hichu chu ilem lou chu. Adang adang chu. Mitlhi lonna, lunggentheina, kana lhisuna ahi bou chu. Ahijongle. Tuna song kidoh, koimona thua kasei pon. Athu che dan kasei hi. Mi jouse hi. Na, songdoh hi. Minister pa khat in, share a kalep lep vangin, kasuh lep, katou lep vangin. Aphatchomna sang, aphatchom louna atamjo e. Sum le pai tamtah kiseng ikana dinga, ati chu. Na, dih kasah chu. Ikana dinga, ilhisonna dinga, imaona dinga, sum le pai tamtah kiseng. Ahivang chu eima chu ilungkim. Na, eima ilungkim. Eima le eima kilhamon. Tun vang, asong jong kadoh tan, kalung alhai tai, tile. Hiche chu ahi bou ve phatchompiu chu, tuna hi. Adang hi phatchom lom behseh lou hi. Chule, Pu Tinkhai toh ipi le ipu hi, kei jong kana he mama in na, tamtah he jong lai, kaneo lai thusim ahin, ahivangin kei michil kahin, kaneo lai thusim jong kahen na. Pu Tinkhai hi, ama hi mi phamo hilou, ahivanga akam ngailou chu. Atahtah kasei na, kasei set nailou pi. Akam ngailou, akam nemlou. Ahivanga mi phamo chu hilou hel. Mi lungthim se jong hilou hel na. So ama hi, ama hina mong mong a. Kam nem dih dih a, na, thusei hi behseh lou. Chil veng vung a thusei. Ni. Ipi nu chu la, mo phat nga phat kit jeng. Na. Pu Tinkhai loinu hi na. Pi Chinkholing hi, mo phat nga pha ahi. Kou hoi na kilo chu o, anu. Kou hoi hi, mo phat nga pha hi la na, het soh kei u la. Kam sunga khut kichun lou le pat hi ve ta. Hitabang chu ahin. Kaikhomang hi, Mongbung kho, ka golpa ne hen toh mi thum kana select lhonin. Amaho thum chu Lhandampu kana ham u chu. Limsei, tuna hung jao ma Limsei. Limsei. Hung ding talou Limsei, hung ding lou. Ama kho Limsei. Ani na Paokam hung jao mo. Paokam ding o. Paokam, amani. Kaikhomang toh mo thum hi. Ka golpa ne hen toh na Lhandampu kana ham hon chu. Pha behseh uva. Paokam toh kinai ti kikha lou. Limsei toh mi kinai. Kaikhomang toh mi kinai kikha lou chu. Na. Abang le Kelngoinou ka ham hon. Abang le Lhandampu ka ham hon na. Ka vangphatna khat chu. Amaho loi intermediate na hi a, kei Ojapu va ka pan chu. Tingkholam jong, Tingkholam hung ding talou la lam. Intermediate na ka school chapang jong, teh ta hi la. Teh ta hi. Paokam la vo, samjang khat jong avom kimu talou. Na, Limkhosei. Pasal la a chu, Paokam, Limsei, Kaikhomang, Thongsei, Thangbul. Hiu chu, pasal la a. Numei la hi, Tingkholam lamkaina hi, mi atam ve, Chingta, Ngainu, Chingnu, Ngaitinlhing, keiho Hatkhoning. Na, Tingkholam toh, numei sagi, get lang ahi ven. Amaho hi, lim kana kila uvin, intermediate kahi lai uvin, intermediate kahi lai uvin. Khonunga lim kamu chu kajachat dan, kajachat dan, hijeh chu. Alai tah uva katu uva cigarette hita kachai a lim kakila u chu. Cigarette akang lih lih na. Hichu loupina tah a kabol chu kei chun na. A Sunday school a chun cigarette puma lim kila ding chu melsen tong kiti lou chu kati. Ahi tai kachai a na. Lim chu hoitah a kakoi le, hoilang gei tam. Tunin um hen lang nakivet soh le pha ding tah ve a. Hita hi cigarette kachai a na. Alai tah uva, nal tah a katu uva. Tah chu. Numei hon i um kimvel uva pasal ho nunga, nasatah a lim kana kila. Hiche ho loi hi, intermediate class a kana lamkai ahin. Tunin, choi u siang chu, khankho, themkhat kana sei ahin. Manga hi mipha ahi, Paokam le Limsei. Mipha cheh ahi ve. Tunin jong aphatnau sei jong le hesoh kei ve. Ti chu themkhat kaga seidoh ahin. Amaho title chu Lhandampu na. Pha mama jeng mihem Lhandampu a kiminvo kei khalou. Ahin. Chule tuni hin, nilhah khat chun program semin in neiten eikou uvin, kaga che uvin ahile. Hichun program chu, ipi ti, ipi lo diu ham o, koi koi ipi ti ham o, ti chu hung kisei tai na ta, kati le. Khaikhola hung ding doh in. Kadei dei kan kisei ding, katupa na jih le, sei hule na jih le, ti le. Adei jouse sei le jih lha kichai e. Na vah khat ahi. Program sem la, na vah loi pen khat kagel na. Program vah jeng. Conduct dingin Upa Paocha kan kilhen in, ati. Ati la chu, kipatna tah lou chu Pa Thanga mute na peltu uvin na. Na peltu tauve, kho hi. Kibang veve hi. Kipatna tah ding chu Pa Thanga. Achaina lang chu Pa Semlhun atin. Akheltu uvin apha mama jengin, tah le Minister ding Pastor D. Jalal atin. Pathen thu a houlim ding Upa T. Haokip, houbung chairman pan tile, kakin dot in na ta, Hiti chongdoh nikho Pathen thu houlimna phat kachan kha lou chu kei. Na, tuni a masapen kakipah mama jengin. Ajeh chu, hiche song chunga thu kisun hi, in neipa Lalboi hin, in a hungin, hepa songa hi Bible chang kihat kisun le katia, sut ding kihet lou chu kalung ipi pha nasa mo hung tin na, kei jong. Bible chang kadei tah khat nom e songa sut ding na. Katin, hiche Bible chang chu Psalm number 116 chang 15 na hi na. Hichu isut diu ahi kati le. Ahi hiche thu sei dinga chu program semna lah chu in gon chu. Songa kisun thu hi aman houlimna nei le kati e, atin. Hia chu kei jong kiphalam lou be a. Tunai, kei jong nom phai SPB taona kache, thusei pa kichai kona kan dalha a, chikin kan dal e. Khulang jong chu alou thei louva kache. Alai jong nom tah in phat kan dam in. Amaho chu tua hi kikhen ta diu ha, kikhen lou lai mai thei amaho jong. Hiche hi, in neipa in request bol dungjuia chu song chunga hi Bible chang ana kisun ahi ti chu kan sei hin tin, abana. Eiho Bible hi, midang ho Bible sanga hoi tah tah kile jong um e. Hilai tah hi eiho Bible a hoimo pen. Tuna sunga kisun Bible. Ahivanga, pao danga kile ho kala a, ei pao a kasutsah e. Ei pao hin sim masang katin na. Pao danga kisun ho jong kan sim lha di chu. Bible le ho chu taimo thei lou, eiho dinga, na, mi tilun kin na le ya na. Mi pao dang sanga hoi jo jo tamtah um chu. Ahivanga, hilai Bible chang hi, ei pao a hoi lou. Kicheh jong kicheh lou. Pao danga khu, hoi a hoi chu. Psalm 116, Psalm number 116, chang 15 na na. Eiho pao a hi tin kisun in, hoitah in ngai uvin lang, pao chom chom a jong pao 10, pao chi ko a kan sim de. Eiho pao a hi, Pakai mitmun a mithengte thi avelal lheh jenge, ati. Mithengte thina chu Pakai mitmun, Pakai in avelal lheh tile chu kilhon jet nalai di chu chong chu na. Keima lunggel a. Na. Mithengte thi chu Pakai in avelal lheh jenge tile kilhon jet man ti kati. Pakai mitmun mithengte thi avelal lheh jenge. Het jong het na het lha chu. Vaiphei hon asut dan u. Hebrew, New King James Version a pat a English a kona ale suh keu hin na, pao jousen na, eiho a jong. Vaiphei te chun, amithengte thina chu Lalpa ngah in lul tak ahi. Amithengte thina chu Pakai ngai a chu. Lou, manlou tah, loupi tah ahi chu, lul tah. Manlou tah, loupi tah tina. Tedim ten, ama mi siangthou te asih khah ding Toupa in pamaisa mama hi. Tedim te chun, amithengte thi ding hi Pakai pamai asa mama ahi ti chu. Hiti langa chu ale kit u na. Kicheh behseh lou vang chu hoimo lou pia. Hmar hon, Lalpa ngaiya lhutak chu, amithianghlim hai thina chu ahi. Pakai gelin amithengte thina hi manlu tah ahi ti chu. Hmar hon alena vai. Dih mama kit chu. Eiho a hi, Zote hin Bible khat hi apotpha jaona, asasa khat anei uvin, chong te kanei na. Khat hi New Testament anei uvin na. Ania kan lah ding ahi, Zote a hi. Mangpa tiu le kilom a, Toupa tiu chu kati. A Bible va khu na. Toupa mitmu in ami siangthou te sina khu amanpha mama hi, dihmo lou pia. Pakai mitmun mithengte thina hi aman tam e, ati e, ama hi. Gangte ten, ami thiangthou te thina chu Lalpa ngai chun lul tak ahi. Ami thengte thina chu Pakai gel, Pakai ngai in, manlu tah ahi, ati. Eiho a toh akikhehna chu. Paite pao a, ami siangthou te sina tuh Toupa ngai in manpha tak ahi, tin. Paite ten, Manphatah ati le, manlutah tina ahi chu. Na, akibang veve. Meitei a le eiho a chu amimo hi. Meitei a te vang vang hi, iti a leu ham, Bible them tah umlou hinte kati chu. Ibungogi manai ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅ ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ꯫ Ati chu kati, sao tah a leu. Ahivang a hi, ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯅꯥꯏ ꯑꯣꯏꯔꯤꯕ ꯑꯃꯅ, Pakai sohpa khat ati nai chu. ꯁꯤꯕ ꯃꯇꯝꯗ athi phat le, na. ꯏꯕꯨꯡꯉꯣꯒꯤ ꯃꯐꯝꯗ Pakai koma ꯀꯌꯥꯗ ꯑꯋꯥꯕ ꯑꯣꯏꯔꯝꯒꯗꯕ꯫ Ichan geiya gimna hiding hitam ati chu. Ale khel u di chu chi. Tun jong veu le, dihsa hi ve to, Meitei ten na. Dihsa lou diu hi. Eiho Thadou pao a chu, Thadou Bible a, miching te, hello. Pakai mitmun miching te thi avel le, avel le jeng e. Atin. Kei chu kalunglhai theilou hi chu. Kalunglhai theilou. Ahivanga Bible ngo chu, eiho tabang maimai in taimo theilou pia. Akhat asi chiangin mangpan na sasa me ijo. Ai, vo pao hi na. Na sasa me ijo. New Testament a kalah chu ong. Ajo a chu Apocrypha jaona kalah hi a. Hichan gei chu hin. Tuni hin. Ipi kiseina ham. Amasapen in. Amithengte thina chu Pakai dinga manlu tah ahi, ti. Songai sot chu. Songai kona, isopiu Lamneng, nungah laitah a thi chu na, ihet u chu na. Dongkhokam te pa chan. Kei chu Kuel lamkai kahin, ama kha Kuel chapang ahi, chun na, songdoh ding chun. Apan jong, Dongkhokam in jong. Song chunga ipi sut diu ham. Hoina sah penpen sonu te, tin. Ihung dong uvin na. Hiche Bible chang hi kana sutsah chu tun jong veleu chun ve ta. Lamhoneng anunga laitah a thina, Dongkhokam sopinu. Pa Holdou chanu. Ama sunga jong chu. Min ihung dong na nana katia, Bible chang kadei pen tah kana jong hi. Lalboi in ihung doh jeh chu. Kalungthim a cham jing Bible hijat la kadei pen tah. Kasutsah ahi. Mithengte thina chu Pakai dinga manlu tah ahi ti hi. Sopite ho. Pathen chate khat athi ahile, Pakai dinga manlu tah ahi. Ati chu. Mi pengthah khat. Christa nungjui dihtah khat. Pathen cha khat athi ni le. Eiho ikaka vang uva. Vana mou kilop ni chu. Lhamonna thusei, pastor khat in, "Boi, hung kit tan, ka ngai behseh ve. Hung kit tan, hung kit tan, ka ngai behseh ve. He pa, nangho umna chu ka hung nom tapoi. Gentheina le kana hahsatna jeng ahi bou. Kei umna nom a, nom ahi." Ti chu kasei nom in ahi. Koi pa ham lam le kathah pat kit tau to. Thukhum khana lang kan mol hita chu. Sot tah sei ing kati vangin phat kamang sot thei hi ken. Tunia hi apoimo pen chu nathi phat le ijat man a nathi ding ham ti hi question. Ahung kikhom jouse koma question kabol nom chu. Nang nathi phat le ijat man a nathi ding ham? Itobang a nathi ding ham? Mihem hi ihin sot jeh uva Pathen kipah lou chu. Kum 100 dam nung le chun Pathen lungdei a, Pathen dei lama, Pathen loupi dan a kimanchah lou le, Pathen kipah chom lou ding chu. Kum 30 lai le dam nung a chun, Pakai lenggam a dan a kimanchah le, nasatah a Pakai na chunga kipah le. Nathi ni le, itobang a ahilou le, ijat man a nathi ding ham? Number 4 kap khat seh seh nathipi ding ham? Ju hai khat seh seh nathipi ding ham? Dangka 1000 nani a nathipi ding ham? Na, overdose a nathi ding ham? Thi dan jat chom chom tamtah hung um chu. Mi pengthah lou ho dinga chu na. Thu Thusei minthang mama i gam uva, thusei minthang mama thusei chang thum hin sei nge na. Khatna chun well beginning. Anina chun well continue. Athumna chun well finishing ati chu o. Abul phatah in panin. Anina chun phatah in sunjom in. Phatah in bol. Athumna chun phatah in chai in. Ama na seina chun abul phatah na pat lou jongle akhoh tapoi. Abana phatah na sutjom jou lou jongle aphatai akhoh tapoi. Achaina vang chu well finishing. Poimo penpen chu well finishing. Achaina chu phatah in bol in. I gollhang lai pengthah lou jadon, gunda, tolthat hijongle chun. Na. Phat nukhah langa nahung pengthah a, Pathen a dinga nakimanchah nathi le aphai ati chu ama chun. Na gollhang lai Pathen na natoh, na nungah lai Pathen na natoh. Na khangdong lai Pathen a dinga nakimanchah, nathi kona, ju le sa na nathi le, akichai ngai tai. Na hinkho chu zero ahitai ati chu. Tunia hi, apoimo pen hi, well finishing, na. Hinkho achaina. Hinkho achaina. Phatah man chu ahi. Hinkho hi dan thuma kimang hi chu. Na. Chapang lai, khangdon lai, nungah gollhang hinkho, minu mipa, na, tehse hinkho hin lai. Dan thuma kimang ahin. Chapang lai chu Pathen lungdei a iman lou maithei. Nungah gollhang lai jong chu Pathen lungdei a iman lou maithei. Ahivang ithi kon nunga Pathen a la kimanchah chu aman tam pen, man tam pen tah ahi ti hi kasei nom ahi. Hijeh chun tunin, amithengte thina chu Pakai dinga manlu tah ahi. Pao dang dangin pao chom chom le ta jongle na. Eiho pao a ile u chu. Amithengte thina chu Pakai dinga manlu tah ahi. Manlu tah a ithi ding ham. Manlu tah a kathi ding ham. Apoimo pen chu ahi. Nathi nikho chu ima jouse kichaina ahitai. Na. Phat chesa ijat bolkhel lang, ijat sukhel lang chun. Manlu tah a nathi le, Pakai kipana. Na insung mite kipana. Na houbung mite kipana. Khosung mite kipana. Na phung na chang kipana. Hiding ahi. Ijat in thilpha tamtah nabol jongle chun. Nathi nia, manmo tah a nathi le. Na insung mite amit hah ngam lou ding. Houbung miten sei ding thei lou ding. Houbung lamkai hon jong sei ding het lou ding na. Amapa hi phatah in kimang jongle tuin eiti tai ti chu aha chu le. Amanu hi nungah lai chu manchah phatah ahin tun eiti bep sile ti aha chu seidoh ding ahahsa. Hijeh chun, well finishing kiti pa hi poimo e. Mihem koi a chamkim ding ham, koimacha chamkim aumpoi, leiset chunga. Pathen chapa jeng jong, amitmo leng hol uva, cross a thao ahi. Na, ijeh chun tunin, eiho koimacha chamkim aumpouve jongle. Hinkho hi, itobang a nathi ding ham, nathi nile hoilai najot ding ham, ti apoimo pen. Kum 90 nadam jeh a Pathen kipah ding lou pia. Pathen lungdei a naman lou le, phachom lou chu Pathen a zero chu. Kum 50 seh seh nadam a jongle, Pathen lungdei a naman le, Pakai dinga manlu tah chu la. Hinkho hi twimei tobang pahcha tobang ahi kiti ahivanga, Pathen a dinga mang chu chu, sana dangka sa, song mantam sa mantam jo chu hinkho hi. Mark bung 8 chang 36 chun ipi asei em. Min vannoi leiset pumpi in ahinna chan le ipi a phachom dem ti chu. Vannoi leiset pumpi a lhagao khat mantam jo ti het ngai e. Na. Nahinkho chu vannoi leiset pumpi sanga mantam jo ahi Pathen ngai a. Hichun tuni in, mithengte thina chu Pakai dinga manlu tah ahi. Eiho jong ithi teng ule manlu tah, mantam tah a ithi theina diuvin Pa Pathen a chu theng seidoh u. Ibonchauva ding a thuneipan phattheiboh peh tauhen. Gollhang Mangkho, vahchoi la sa dingin gotsan um hen lang. Pute ho chu hung lhung tauvem? Hung lhung nailou na? Hung talou diu. O. Hijongle, chutan tin. O, pupa khat um na. O, aphai. Adang dang ho, mai langa tou, hilanga stage langa hi. Stage lang ti dem langa, malanga tou dinga kan kou kiu le, hilang hi nisa an kho kha le, kong jam jam jing dan lo min. Midang jong kou doh da tang kate. Vahchoi la sa dingin, Golhang Mangkho ana kou itin, cheu teng chule, houlimna nei dingin, pute le inneite, gotsa nun la kipa minte. Tun vahchoi la sa dingin, Golhang Mangkho phat kan pe. Golhang Mangkho chu kipa thu seiyuvin, Pathen in aba jong avel vat thei boh hen lang. Tuin houlimna nei dingin, akhatna pute hintin, chuteng le inneiten ahin jom pai diuvin, amaho phat kahin pe, pute ho. Manipur a hi atam lang hi um talou ahiuvin, aboi lheh jengin. Alou thei lou a, apute chu ana kiumna sam hin tin. Eimi ho hi, hita hi, kihung kile chen to kit in. Ama pute hi, kei dinga hi, katute hi kit in na. Ipi jongle, kalumo chu hipon. Pa Lutkhokap, Pu Lutkhokap ahi in cheu in. Gangsethang ahung hi kit tan. Gangsethang chun kani in kichenpi nei le na. Sopi khat kihi vanga chu kei dinga chu katute ahi in. Hijongle tunia hi katupa lhansong kidona a tute ho in hichan gei naboldoh uva, napau, napu, nanaote ho ngailutna aum talou ho, ngailutna song ho nadodoh thei jeh uvin, naputeu khat hina in kipa thu kaseiyin, nachung cheh uva Pathen in phatthei naboh hen kati nom kit in ahi. Chuteng le hilai khotol ana satdoh haosapu, ama hin, ka unu haosapi na, U Manga u ahin, chulai a nangho bel thei a tute, bel thei a nana um jeh uvin jong, nangho chunga jong, haosate chunga jong kipa thu kasei kit in ahi. Chubanin, tua hi, athi cheng leiset chu na lui hi pula, na tha in, asep di mong ahin, katute koma, imacha hi hijongleng, vailhah nom kanei chu ahi ahile. Tuna hi, ichennau khojol tina, gamsung tina hi. Atuna neokhat jong kin lai phat kalu thei noi, gamboi jeh ahi, Mizoram a kitol lut jong imu hita chu. Naputeu khu Mizo kisuh jou kei tauve. Achateu khu ana kihou thei ta diu. Aizawl a khu dimset ve tauvin, VCP jong kai ve te. Napu Sethang jong chu na. Ipi ham. VC ho lit alin ve ta chu. MLA hon jong ahet u hitai o. Eiho langa ipi ham Pradhan ipi ham banga hi kai gam u hitai. Achai chai nile. Ipi jong, ipi nam jong hiu hitam. Iboi lah lah jeng tauvin. Hijongle aum sun sun in chela kaga jel lut nom chu ahile. Tute in. Number khat na Pathen a ikitu lut uva. Ipot tho uva. Ihat uva. Ikhosah thei uva. Nikhat teng le inchen lou chen ho hi kapan ajo lou chu achan kin kajo ding ahi, ti hatah a tupna nei diuvin Pakai minin katem nom in, damsel un lang, hat un lang, phatthei un lang, napute chu aum jing nalai uvin, kei jong kahung um nalai ahin na. Chubana chu tua jong hi napute chu Churachandpur lang phabep pi um uvin. Atam lang vang hi, napute ho mong mong vang Mizoram a um gam vai hitan na. Tunia, napute imacha bolpeh thei hijongle, Pathen in phatthei naboh hen ti chu kathumpi nei hen lang. Phat chomcha kamanna, kasei khel um le, Pakai minin kingaidam ute, kakipah e. Ute houlimna vang chu, lungmon um lheh jenge. Inop uva le Mizoram langa jong pute hoi kabel thei u. Chuteng le Sangaikot langa jong hi lungmonpi um lheh jengin. Lungneo diu ahi tapoi ti chu tunia insung mite ho vangbohna, houlimna thu ngailha uvin, ama chung kipa thu isei uvin. Tuin inneite phat hung hintin, inneite khat in man diu ham, ni in man diu ham, amaho phat aman nom dan dan uva, ahin man diuvin inneite phat napeu te. Kipa umin tuni tohgon sot tah a kona ana kinei tuni in Pathen in hiche lai compound sunga eimolso peh jeh in tunia hung khom ho jouse le Pathen in dama eikoi uva kho le veng chule hiche laiya ana kitohgon ho jong tunia Pathen in loupina le lolhinna eipeh jeh in tunia hiche lai program a eihung lhatpeh ho jouse, tuni hiche lai program a eihung lhatpeh ho jouse, nabonchauva chunga kangailutna salam kahin pen ahi. Kipa umin, kiphat lam jong chu aum tan, ajeh chu mihem tamtah in, iti sei ding ham, program kimat thima hung kinei phat chun, kihol lalna, kiti hen lang hile, mi gakou ding jong hi kison lal le kiphat lamna, ikin a mi suboi boi jing ding ti pa hi kiphat lamna lentah kanei in, hijongle tunin, ipi hijongle program khat ahi ta ding jeh chun alou thei lou tin, khojet khovei a nu le pa te ho kahung kitit ahin, chule Lamka langa Koimacha jong kalsong doh louvin, in a konin phone khat le ni a, tia chun kibol a, tunia mipi hijat hi kisuhto hi, ti pa hi tunia kahin phondoh ahin. Chule hiche tohgon hi, athi jou, hiche tohgon hi kei lungthim le kei lhu a ana um hile, akikoina mun jong mun kilem kana kilhen ding. Chule, adona ding mun geiya kana vet ding ahin. Hijongle kei hi ipi ti sei ding ham, sopi hijat kanei vangin kachanga chi lot lot tabang khat hun kana um jin. Kapa kadalha in, pute gelkhohna jal ti chun, kapa hi kakusa louva hi ahile, khonung le hin, ipi ham kapute hi koite ham, kahet talou ding thil tamtah ahung um tan. Hiti ahi jeh chun, kapa thina chunga hin, ganeo khat beh jong kusa leng ti pa hi kana tup in ahile, cheng khat jong kanei lou ahi. Ahivangin, kapa kahin jan in, adam jou lou le phat in doctor ten hin sol doh uvin. Ahile, kapa kivui tabang banga hi kei jong hi kathisan jong hi kapa chunga kana peh a kivui tha ahitan. Hichu hi kana gel in. Ahile, lhasam tah le gilchau tah a kaum lai in kapa in eihin dalha kit in. Ahile, kathisan kile ding lai jouse jong chu ama puldounan kathisan ana che kit in. Hiti chun hinkho genthei tah in kahin mang in. Kapa toh kakikah u hinkho thucheng chomcha hin sei inge katin. Kapa hi, genthei kiti jongle, genthei chungnung pen ngen ahin thoh ahin. Ahile, ahinkho hi vet a hi ahile, koima changap lal jouse ahin toh ahin. Ahile, ipi jeh ham ti ahile, khosunga ganching kiti ho, ahilou ahile, ana toh lah a hi, aphapen hi ipi ham ti ahile, houbung chowkidar a, kum sot tah ana pang a, houbung chowkidar a, thaotui kipuh khang ati ji nalai in na. Petromax khang ahin, chuche chu thaotui sugun a pat a gapuh ji a, hitia chu houbung hi nasatah a chowkidar hi kum sot tah ahin puh ahin. Hichu, thil silang a hin, ama hin insung hi ana ve pon, atoh jou, atoh kham a hin insung ana ven ahile, tuni chan in Pathen lungsetna, ngailutna, tunin achaten kana pha uve ti pa hi tunia kahin phondoh ahin. Tunin ipi kisei jongle, abul a kahin sei pen chu ipi ham ti ahile, kapa hi athi ni chun kusa lou ding hi kana nop lou jeh chun, athusim ka ijou a kasei ban chu hung lut in katin, kusana ding ahin, sum jong kanei lou, hospital a ima jouse kijang chai ta. Itahsa thisan jong kiladoh leu a, hung kijang chai ta. Ahile, kahung lut a pat hin, ipi ti ham, kahung uva pat hin, kalungthim a hin, kapute kageldoh in, kapute koma hin, tuchung hi sangong khat beh thah thei leng o, kapa damlai na sakap lam la kahe khapon, ahile, kapa min hi tai kichai jing thei lou ding ahi, ti phat chun, hol man dingin, bat in sum kahol. Na, Tuiveimol a ana cheng, Paiam Khulam teni le, Nunem Hing teni hon, 15,000 in pe hon in. Abong jong chu, kache kit in, kapa long chu kadalha in, Sangaikot a lampu koma hin bong kaga thum tan ahile, kikai in atin, kan kikai in. Kakikai in hiche chu, alhilhimna neihonpi diu ahi vang sangong neilahpi diu ahi kati kit in. Kati ahile, mipi ahung jouse chu lhingkei in eibolpi uvin, chule kapa nikhat chunga chun sangong kahin pe tan. Sangong kahin pe jou chun, kapinu hiche laiya alaitah a kido, kapanu hi, lhahdoh lou ahi chu kahin hedoh tan. Lhahdoh lou ahi phat chun, kapi thi a jong hi, kipi jong kipi nai, sem jong kisem, inu ipa jong kicheng nailou. Akum ho hi vet nai le kihe jing ahitan. Hiche ho khu, he jong kihe pha mong mong talou thil thusim khat chu athah in hung kilang kit tan. Kapa chunga hin. Kagenthei kahahsat laitah chun, avel vel in ti chun, decision ding khat hi hung um um jing khat in ahung um tan. Ahivangin Pathen in, pute chun imacha napuh lou diu, nahung diu, napinu kalhahpi ding ahive, ati kit in. Hiti chun pute neingailut nau hi, tunia nangho anga phondoh lou ding kanop lou jeh a chu kahin phondoh ahin. Hiti chun, eikou kit tauvin keihon jong, ipi ham dangka neocha khat toh hin, pute ho jouse ponsilpehna hi, Tulin muna hin kaga mang uvin. Kaga man uva lam hoi vohcha lentah khat in thapeh uvin. Thil kan ti ho eihin bolpeh uvin. Hiti chun kahet phah lou, kapinu, hiche chungchang chan gei ahin, pute anga kaga ngah thei ti pa chu tunia mipi anga kahin phondoh ahin. Hiti phat chun igamsung u hi ivet na hi ahile, lamlen ahung kikeh kit tan, hiche song teni hi, hiche lai Mongnel phung koma ho ana kido ahin. Mi jouse alhangmi ni hin ahetsoh kei diu ahin. Akido chu lampi ahin khut khut phat ahin khut lha tauvin. Ahin khut lhah niu chun lai Lohan ji chu la um tapon min, ahin bol ahitah jeh chun. Hiche hi neihin puhpeh diu, ka in maiya nakoi diu, Haiphung noi ho ka in ahin, neikoipeh diu ati. Lampi soh ho koma chu order kahin bol ahin. Chua chu kahin sei a, amaho kiphalam tah in, nilhah chu neihung thahpeh uvin, asong hi. Hiche phat chun, mi khat toh adop ma lampi po a nanei jongle kalunghang ahin. Ajeh chu thil hi kakoi tup ahi katin. Hiche chun bathroom a hin hoitah in kakoi in. Kakoi in ahile, tuchung song kido ding hin, chapang ho toh kihou ahile, amun ding, amol ding hi kahin ikhat uva ahile, in mai vang kadei e kati ahile, in mai ding chun khat bouseh chu ahile, aneo aneo ahin, sum lut jong hung lhom. Tia chu kahin gon uva hi ahile hin. Akikah lah uva hi, hiche jia ding mong mong hi chapang ho hi nom lou ahi. Ajeh chu amaho chun ahi ahile chun, sum lut ding dan chule, asong jong kibang lou. Atiuvin hiti chun dan chun ni in ahivangin, hiche khang chun hiche sanga granite thupi jo ho anom jong ana do diu ahi. Hiche hi thil lui ahin, hiche kachin tup thei lou ahi ahile. Tua nado pau jong hu khonung le mathah thotho ding ahi. Kichepna hita chu um thotho ding ahi. Hiche hi thil loupi tah a, ipu ipa in tha ana sen a, ana poh a, lal tah a ana poh a, hichan geiya value nei tah thil abol hi, aching ding atute kium a, ipi dinga hiche hita kikoi thei ding ham. Tia chu kana tah a, namphu a kado ahin na. Hiche pa chu tu chunga hi, naote ho jousen jong nahet diu chu ipi ham iti ahile, thil kibol, kitong ho jouse hi, khonunga chapang hon jong, napan kabol banga hi, thil lui kiti ho hi nachin tup diu ahi, ti pa hi kahin phondoh ahi. Ajeh chu khuti lou ahile, napi min, napu min nahung kondoh na nahet talou diu ahi na. Tua, kapu Tinkhai pa min hu koi ham ti, kei kidong le kahet talou ahi. Na, hiti ho tobang chu thil hita chu hung um ding ahitan. Hiche jeh a chu thil kikoi ho hi khonung chan geiya ikondoh na kihi ahin. Tua hi kapu Tinkhai chan bou kahet in aban lang kache thei talou chu. Na, hitobang chu thusim kanei jeh a chu, hiche ho hi chapang hon khonunga amu theina ding le ahet theina diu ti pa hi, keima a kon hin jildohna nei uhen ti jeh a chu hiche hi, tua kapi teni song hi kahin belap ahi ti pa hi kahin sei ahin na. Kahin belapna hin, khat pa hi, hiche lang mi pa hi, themkhat ana si jep tai. Chuphat chun tun tha ding chu la mel a mel si kit tun la kitung chai kati chun kahin hih theng kit uvin kahin bol uva ahile phat tamtah sum tamtah hi ahung lut lut be be jingin. Ajeh chu abul a chu kei chun color mei mei kinu le thei dem kati le color chunga chu najih lou ahile hung hi thei lou ding, color masanga chu najih phat ding hiti ding ati le. Chuchu kahin jih phat le hiche pa hi ana pul tan, apul phat chu kahih lhah kit uva amai hu athuchang hu kalah doh uva kahin thah jih kit u ahi. Hiche pi teni ho, Kogin pa hin, Lulngampu hin, inchen jong ana nom intin, chule thil ho jouse hi ana gelkhoh e ti hiche chunga hi kimu ahi. Na, hiche chunga kimuna chu ipi ham tile, kapa hi kani toh ama bou ahin, kitho thei hon hen lang, ipi ti hon jongle, insung hi kidom jou lou, anu ho, kapa nu ho jong hi ana ikhat jou lou. Tua Kogin pa hin, hichan a hi kapi te ho song ho hi ana gelkhoh a, tua bong ga gel a le thuchang hu jih ding umlou toh kilou ahin, bong khat le voh khat in song nadopi ti ho tobang hu, value lin a lin a lin ding ahin na. Eiho khang a tua imachai gel lou vang uva chu, ipi jeh a chu kahin sei ham tile, hiche lai a chu bong ne jou, voh ne jou chu ana kikhat nalai ding ahin, kho le veng a jong chu mi ana lhasam nalai mai thei lou ahile, hitobang that jou lou chu ana um mai thei ahin tin, loupi tah a ana koi u ahi jeh chun, athil ho hi, amaho bol bung bung a hi kabol kit na kahin tundoh ahin, hiche pa hi, naote ho ahethem lou ho jousen jong, hiche amel hoina le aloupi nei bouve ti pa hi nahethem diuva kakoi ahi. Hiche hi ahin, chule, hichan geiya kapan, kho le veng a genthei hahsat tah a ahinkho kha achate ho tuni chan a, ama a ding le, ahilou ahile, kin le dong a ding a hi, it le nei, it umlou hel a, pan la jing, achate ho, atute ho jouse chunga hin kipa thu kasei in, Chea hi ivet a hi ahile sunga hin, chapa khat, chanu khat, chapa ni, chanu khat ti ho ana hiu ahi. Ivet a hi ahile tua hi kachate ho, ahilou ahile hiche khanggui a hunga kona chu ivet a hi ahile khat um talou chu, li le nga, gup le sagi ti ho lang ngen hi Pathen in phattheibohna insung ahin bol jeh in Pathen chunga avel vel in kipa thu kasei in, chule tuma bana jong hin, kaphung kanam ho, ahilou ahile kaphung kachi ho, kachivo ho hi Pathen in gaosap kana chan khah nau, kapute kapate u lunglhai lah a um lou a, lunglhai lou a kahin na hin khah nau, tu khanga kahin khah nau um khah ahi jongle Pathen in eingaidam uvin tin, hiche khang le hichea sung kijih sanga hi Pathen in tamjo in ka insung u chi le nam hi, phatthei eiboh u hen ti pa hi tunia, hiche sung chungchanga kona hi, kaga seidoh nom ahin. Ajeh chu mi tamtah hi isei a ahile, cha neilou, cha nei jongle, ti ham, dam theilou ti tamtah aumin. Hijongle tunin Pathen in hiche insunga dinga khat le ni a kona hung gadoh hijongle, tuni in tamtah apa in, chule kapa meimei jong tun kavet a ahile katute ho jouse jong hi kaleitol in akep tapon. Ti chan gei hi Pathen phattheibohna kachan tah jal in, avel vel in Pathen loupina kapen ahi. Hiche hin sung kido dan thusim le themkhat kahin sei hin, chule kapa sung hi, akido dan themcha khat hin sei beng katin. Jouvin abul in kahin sei tan, sung do ding hi kalungthim a katahsa ahi, ana gel hih leng. Alhan mun jong chu lamkong hum khat beh kana kilhan ding, ahilou ahile in mun a jong kana kivui thei ahin na. Hijongle hiche lungchang chu imacha ana umlou, neilal hahsa genthei kahi jeh chun, hiche bonga chu kabol ahile kalungdam ding tamtah kana kigel ahin. Hijongle lhakhat lhung kei ti chun, sopi u le nao ho hi thitui buh in ahung jing uvin, kapa thi jou thei u hin, ahung jing uvin ahile, Koukhai Khuthang ahung hin, Boi, napa song hi ken kachoh ding, kadol lou ahile, kahinkho nop lou ding tin eidalha in. Chun kachoh tai, idol e tam, itile idol e tam, nakigot tavam, in phone phone jing, hilanga pat a chu arrange gon ding dan chu kagel a hah kasan. Hiti chun kakihou hon le tun gal le lap dan hon in, ama in vang chun imachan pan eilah joupi tapouvin gal le tol jeh in, hijongle tu chunga hi January lha, February lha beh hung hile, kihong kahung potdoh theina ahi diu man ti kit ahile, December lha sang chun January chung hi kit le hung hithei dem ti pa chu kan vet kit na ahile, hiti chun hung hithei lou. February hung chu kit vai lampi kikha ta du ta ta hung um kit tan, ama beh chu hung tei dinga chu kan got u le hung thei tapon. Hijongle tunin thil tamtah nei le ga kanei ve ta kabol u ahipon, sum le pai kanei ve ta kabol ahipon. Hiche hi, angolpi ahilou ahile, agelkhoh aumlou ahile, kimoh bol lou ahi. Ajeh chu akichaisa ahitan na. Mi tamtah tang, kapi le kapu song ho, kapi teni song ho, chuti chun kikoi le kikoi kom jeng ding ahibou ve. Ahivanga, ipi jeh ham kitile, min value neitah abolpa chu, mihem in ihetdoh lou diu, ihetdoh jou theina diuva chu chapang ho hin hetdoh hen, hiche songa kon hin ti pa hi katahlang jeh a chu hiche song hi kapi teni song jong hi kahin tuntha kit ahin. Chu chu ana kihongsa hitante hijongle, amun amol khat a chun umkhom u hen lang hile, hiche hi insung khat hung kondoh khat ahi jeh uva chu kilom jong kilom in, mun chom chom a ana um u jongle tua hi thakhat a umkhom ahitauvin na. Alhao jong, heta hih u jongle, gelpha ta jong, muthei ta hih u jongle, kipah uvinte ti pa chu, keima lungthim kipah jeh a chu kahin seidoh ahin na. Amaho kipah nauvinte ti pa chu kahin phondoh ahin. Tunin, nu le pa tamtah, kin le dong vel hijat kinei tan ahung hung jing u hi, nei ngailut lou uva ahile, hichan a hi pan nei hung lahpeh lou diu ahin. Nei ngailut nau, nei lungset nau, nei gelkhohna ho hi, keimahon imachan kasa jou pouvin, Pathen in nachan cheh uva, na insung cheh u le, nakho naveng cheh uva hin, Pathen in phatthei naboh u hen ti hi tunia insung mi upa hina jal a, ahung ho jouse koma kavailhahna le kakipana kahin phondoh ahin tin, tunin kipa thu langa hung lut tang katin, kipa thu a hin, adihsah a sei ding chun, kakipana pen hi ipi ham ti ahile, Area Pastor pa hi Program khat kiman phot phot le, pastor pa kati le, pastor pa hi, eiti boi boi jing in ahinla, khatvei cha jong athao chunna ding jong kape jou pon, hichan chan a pan eina eilahpeh na chunga hin, pastor pa chunga kipana kahin phong in, chule houbung mipite ho ahin, houbung church committee lamkai ho ahin, kitep nau le, kingai ngehna ho bangin pan eilahpeh jing un ahile, hiche insunga ding hin, kaboinau, kahahsatnau, kamitmona ho nasatah in church committee in neihuhpeh uvin ahile, hicheho jouse jal hin nangho chunga kipa thu, houbung lamkai ho jouse chunga kipa thu kahin sei intin, tunia hung khom mipi ho jouse hin, chule tunia pute phatna eihoulimpi u, kapu Kam ahin, ama chunga jong kipana kahin phong in, kakipana dihsetna chu, Tolena te jong hi hung dinga chu um tho hin, jan lhah chana kihou uva chu. Ahile, amin ho kisan kitat ahin, ahivangin, mihem program chu ipi ipi ham boina jou chun phone kabol le, boina themthem ho chu asei tan. Hijongle, tu chunga jong hi, kapa min chaina hita, amaho koma sangong alhun lou ding, ahilouva ahile, ahung khom hon, enkam khat beh nei nehpeh lou diu ti pa chu kagel kit in sum cheng khat neilou, naote hon cha bol ding hiti ding ta, agon chai mu chu kapal keh kit in, bong khat kakihol kit in, hiti chun bat le thah mi jongle, tua hi sunga kona hi kin ba jong nang kho lou kakisah kit thei nalai in, asung hi kavel lo thei talou ding ahi jeh in, tunia hung khom ho hin, enkam khat beh nehsah ding ti pa hi kana tup kit in, hiti chun kan update, kan update na le kahung kaltou, kahung kaltou le tuni hin tamtah, lentah kahung le geidoh kit in, abula kana gel pa chu ipi ham ti ahile, pastor pa toh, khomipite jouse toh, iche khom le, ahondoh a taona mana ahile, hichea chu kichai ding ti pa chu kana tohgon ahin, ahivang, tuni kan bol, kan bol kit in ahile, khomipi ahin, chule khojet khovei a, eingailu nu le pa te ho jouse jong tuni in, enkong in, kapa song kadoh thei pa hi, Pathen phatna jal ahi jeh in, Pathen chunga kipa thu kahin sei in, chule, tuni hin, thilpeh kahin bol ding ahin. Koi koi hi thil kipe ding ham ti jong kahe deh pon. Hijongle, thilpeh lah a hi, thilpeh thupi pen hi isei bang uvin, ikingailut nau, ikilungset nau hi thilpeh thupi pen in kagel in. Chea chu nei ngailutna jeh u chun keihon jong kipa thu mai mai a hi kasei u le, kasei kim jou lou diu jeh u chun, tunin Minister a eipanpi pau, area pastor pa hi hung dindoh peh uvin tin, naote hon thilpeh khat in neipeh u le kipa um inte. Pastor pa bana ding hin Upa T Haokip, tunia Minister veve a Pathen thu loupi tah eiseipeh u Minister pa Upa T Haokip jong kipa thilpeh khat kape nom uve. Kipa thilpeh ho hi alen e neo e ta nei na gelpeh lou beh diu kibol bol hi. Kipah tah a nei na sanpeh diu ti pa hi kahung taona ahi. Tuin program kiman chang le kisuboi jiu hijongle tuchung hin thilpeh khat beh kipe te hen tia chu Upa Paosa jong hi lai hi kahin tousah a, chule khat deitah a kakiti ba deitah a thilpeh khat kahin peh got ahi. Upa Paosa jong hin dinpeh u le kipa um inte. Tuhin chilang chu tham, houbung thil, houbung lang joh themkhat hin touch kit ing katin. Tuhin, adang hong chu kahin bol bol nalai ding ahi jongle, houbung langa hi kahin kipana le kahin seidoh nom khat aumin. Kapa damlou, kajan lai toh chun, kajan u hospital a kaum lai toh chun, chang kadeng uvin na. Kapa hi December tarik 2 a bei ahin, chang kaden lai toh u hin, chang kaden uva hi ahile, matahsan chun jou louvin, kah kham kham u chu kadeng doh uvin ahile, agim beh phat chun achai lou chu tichun kakoi kit in, kadalhah a, Lamka lang chu kadal kit ahin. Kadal kit ahile, ajinga chu chang achai lou toh gan kilhah ding toh, lungthim chu ta chu um jing. Ahile, ipi ipi jongle, chesuh in lang, hiche lang chu vesuh phal in atiuvin. Insol soh kit uva ahile, kahung suh ahile hin, kahung suh ni jingkal hin, Mateijang te hin, ana kitemtuh kit uvin. Mateijang te, nupite jouse hi, kalou lai a chu ana pal uvin. Chang in atpi uvin na. Chang in atpi u chu, thil kidang hi chu. Kaga che le, nang langa hung ngailou, hospital langa chen, atiuvin. Chana chohpeh uvin kati jongle nom hih uvin. Hitichun, Mateijang khomite hin, nasatah in, kalou lai a konin kapa dammona chunga konin thilpha ana bol uvin ahile, kasuhmil joulou jeh chun, houbung, amimal uva kapeh got le kapeh jou talou ding jeh chun, houbung te hi baltin neokhat cha hijongle, kapa la chat thei talou, abaltin beh hi chomkhat beh aset kah in, na houbung sung uva ana kivah lele hen ti pa hi, chijeh a chu kahin ikhat ahin, tunin Mateijang te, koi houbung mina jong koima kikou ahi dehlou jeh chun, Mateijang a mopo thei khat in neihung lahpeh lou chun ti pa hi, nge ahi. Kapu Mang hung le kipa um inte. Hiche hi thilpha amin maimai a kabol ahin, hiche hi houbung sunga, adong khat a ana vah lele hen ti pa chu, na vahna khat beh ana nei uvin ti pa chu, taona e. Tun Mateijang houbung kahin kou tan, chule Mongbung secretary tua eipuipi u hi, tua hi Pa Nehthang ahitan, chulai a chun agollhang ahin. Atsau chu abe jou kit hih in. Avet jou lou jeh chun chulai mai a hi dukan ana bol ahin. Kapa ikhat jou jou chun, chapang ho apoi lha kit in hiti chun ama lamkaina ahin aga deng lha kit uvin. Abon an polut kit uve ahile. Athilpha bol ho chu kum 10 val a chu mil thei tan, ahivangin kei lungthim a hiche thilpha kabol lou jeh hin, kamil thei lou jeh hin, tuni in hiche mangmona dingin, tuin U Thangboi um le hung hen lang, ahung lou ahile houbung lamkai ho khat penpen in program gan theina dingin in lahpeh jing lou chun kipa um inte. Thangboi um lou dan. Mi jouse chu ipang pouve tina hilouvin, ipi ti sei ding ham. Ana kilang ding, igenthei peh tah, ana kilang ding, ana kitung geh gu ho chu, akitung tung jing nalai khat aum jeh chun na. Hijeh chun ahin. Pung 11, pung 1 vel a kahung kipatdoh u hin Lamka pat a. Kahung lhun lhun u chun Langvan ten hall chu lah hin. Asa dingin ana lhung le ana kigong le kit uvin ahile, Langvan houbung jong hi thilpha khat beh bolpi nge tin kahung kigel kit in, hiche kipa man hi, Langvan te khat penpen, ahung penpen in neihung lahpeh lou chun kipa um inte. Ithilpha bolnau, iphondoh nau hi aloupi ahi jingin, chule insunga kona nangho kipana dingin imacha kape jou pouve ti pa hi nei hetthempeh diuva kahung tao e. Tua hi ikhat kapa hi marriage a ji ana nei ahi jeh chun tuin aloipa damna laiyin Pa Paokam toh Nu Lhingboi Mateijang hi witness a ana pang lhon ahin, amani mel imu nalai jeh uvin Pathen ithangvah uvin, amani jong hi hiche lang mai ahin ani hon tah in hung potdoh lhon intin, thilpeh khat khat naote hon in nei le kipa um inte. Ani ni chel bon chu khat vei lai kila. Hoitah in din khom sa uvo. Din kikap uvo le. Ready, one, two. Tuni hin thilpeh tamtah kibol nom jongle, kibol jou lou. Hijongle, bol kham kham a hung kibol ho hi, asang hon kipah tah tah in nasanpeh diu ti pa hi, ikitep nau hin. Kapa hi mi tamtah toh ana peng hen lang hile, kipah ding thilpeh jong kipe jou lou mai thei hin. Ahivangin Pathen in thilpha ana bol in, ni khat bou seh toh, ucha khat bou ana pen ahile, tuni hin thilpeh khat beh, mi khat bou seh chu iti kipeh lal dem. Ti jeh a chu Pathen thilpha bolna hi kei a dingin jong jangkhai in. Hijeh hin tuni in kani in dingdoh peh uvin tin, hiche hi thilpha khat kani min a kapa songdoh le kapu songdoh a hi nei hung lahpeh diu ti pa hi kataona ahi. One, two. Tuhin kapa hi min lou jouvin ahin simdoh tauvin. Hijongle, keiman jong kapa hi amin lou ho beh hi. Kapu ahile, keiho loi hi ibolpeh diu jong um tapon, kiti hen lang hile, keiho hi thilbol joh a kapan u ahitan, Pu Tinkhai min lou ho sese hi, imacha kabol jou lou diu ahi ti pa hi tunia hi. Song jong hi, kibol lele a, imin u jaona na ahi bouvin. Kati lou ahile, heimil got u ahin. Khat bouseh kidol in chu kin complain kahin bol ahin. Tehsepu song umlou a, ipa song kido thei lou le, kikal lhah thei lou le, ta complain kabol jeh a, achunga ho, in koipeh na ana u ahi bouvin. Hichu chan chu ihi u ahin, hiche a chu igel them diu, chule, mi iho jong hi mang talou ahitan na. Ipu hiche hi ti pa chu kihe jing ahitai ti pa chu ahin. Kapa min lou ho hi hin simdoh katin, Mangkhohen, ama hi Monglenphai ahi. Anu le pa hungin, hung dingdoh hon le kipa min te langa hin. Anu le pa jong amu nom diu ahi. Mangkhohen hi lekha jong Tuibong School a kai hin, athem loi hin, ahivangin, anu le pan phatah a ana bol hon a, hiche hi apu chowkidar ana hina chu ama hin, hiche Bible ana kipoh a, insung, houbung sung, khosung veng sunga pan ana lah ding ti pa hi amin man mo na dia kahin bol u ahi. Hoitah in kila vale. Lim hoitah in kila vale. Abanin Manggoulen. Manggoulen hung ding le pa min te. Abanin Mangminsei. Hello, pichi. Mangminsei. Abanin Manggougin. Tua hi pute hi, chulai a na kibol banga hi Pu Thangbem Tolin hi ding ahin. Ama ahung talou jeh a chu Pu Paukam ahoulim jeh a chu Pu Paukam in pon khat ahin silpeh diu. Ahivanga sangong hi Pu Thangbem kom hung thotho ding ti pa hi sei diu e. Ngai lou. Dih lou. Dih lou. Tuna sei jeh a sai pi khop na. Tuna sei jeh a sai pi khop pi chu. Thilpha, thilpeh ibol nau hichan chu hin tin, chule U Khaikholen hi. U Len hi ahile, Tinkhai min lou lah a chu ahi jeh a chu kei chun Tinkhai ho hi na geldoh lou tam kati ahin, ahivangin. Ka U Len hi nasatah a dammo pumpum a lhangjol a ka pui lhah a, hiche lhan sung a lui teni hi ka thah semsah ahin na. Hichan a hi, kahung kitho lele uva pan kahin lah u le. tunia hi, hiche hi vet thei, chule khonung chan geiya chapang hon achingtup thei ding vang kikoidoh thei tan. Hiche hi pan ana lahna jal ahi jeh hin, tunin khuti hile vet a vet hoilou ahin, ana kikoina ase tam tan, hijeh chun ka u Len hung dindoh piu le kipa um inte. Ama vang hi nomlou ahi na, thilpeh kiti mong mong chu bol lou le ti hi na, ahivangin tunia hi amin manmona dinga bol u ahi. Thilpeh, thilpha ibolnau hi chan chu hintin, chule, isei bang uvin, tua kahin sei bang chun, song hi kapa dinga simple thei ana gel u chu, bailam thei a chai ding atiu ahin. Ahivangin, kapu a kahin jaosah kit in, abanin kapi a kahin jaosah kit in, kapi a kahin jaosah kit ahi ahile, mun le mol hihen lang, chule, ima jouse a hi thil hung len cheh, hung len cheh in ahile, laikah a hi, keiho gel sanga double in ahung lutdoh in na. Hiche pa chu kahin seidoh ahin. Ahivangin, hiche kaboldoh pa hi ahi ahile, sotpi um ta dinga kakinep jeh a chu hiche lai ka compound sunga hi kakoi ahi ti pa hi kahin phondoh ahin. Tunin thilpha thilpeh mi jouse kape nom in ahivangin kape jou poi. Nei lungset nau jal a tunia nahung lhat nau, nikho tha liu liu le phat mantam tah nahung sen nau hi thilpha imacha nape jou hih jongle Pathen in na insung cheh uva phatthei naboh tauhen ti hi tunia kahoulim chaina kahin sei hen lang. Chule koimacha tuni an ne louva koima kikhen thei lou diu. Chule chulai a hi kapa chaina, ankong chaina ding hung hitan, hijeh a chu an iso khom soh kei uva ikikhen diu ti pa chu, kahung taona ahi e. Chule, sei ding tamtah um intin, chule kin khat ibol a ahile bolkhel tamtah um in, min phah ding tamtah kimin phah lou um intin, phah dinga lom, sei dinga lom, kilom tahtah kaseidoh lou tamtah um inte. Hijongle tuni in ima jouse hi kihetthemna lang joh achai tau hitin, chule hiche ho jouse kiboldoh jong hi Pathen thahatna jal le Pathen in insunga ahung kikumna jal le boldoh dinga atohgon ahi jeh a chu Pathen in eimolsopi u ahi ti pa hi tunia kahin phondoh ahin tin, sei ding tamtah le bol ding tamtah kaseidoh lou ho jouse jong kabol katoh in neigelpeh jing uvin lang, hichan chu keima hung houlimna hin tin, kaseikhel, kabolkhel, katohkhel um le Pathen min in kingaidam utin, kabol katoh ho jouse, kabol khah katoh khah khat beh um ahile Pathen loupina chang tahen, kakipah e. Inneite phat ahin, inneite houlim nom dang nam val le, inneite phat kahin pe nalai e. Kipa thu hijongle chang khat chang ni hi kasei nom e. Hichun, kipa thusei a hung ding maimai kahi in. Kakipah in. Hitobang phat boi lai, chuteng le natoh khoh lai. Hijongle Pathen in damna eipeuvin, nangho nahiuvin, keiho kahiuvin. Damsel a eikoi uva tuni a, hiche lai muna eipui khom jeh uvin, amasapen in Pa Pathen kahin thangvah in, kakipah mama jengin, kakipah e ti val hi sei ding jong kahe deh poi. Tuni nikho a, Lalboi in jong ahin seisoh tan, phat ho hi, aphat aphat le program ho hi ana kimang jin hijongle Pathen in eisumol phoi hui in, hijeh chun Pathen avelin kathangvah kit in. Hijeh chun tuni nikho a chulai muna, apao sungdonna dinga kangailutna kahin kou ho jouse, nangho jong naphat mantam tah u nahin dalhah uva, chulai muna hiche program a neihung lhahpeh jeh uvin, neingailut nau hi athupi behseh in nachung cheh uva kipa thu kasei in. Chuteng le hiche kin gon ho hi ana kigong nom mama jeng jongle, kijou henlang kibol ding hijongle, hiche khosung vengsung aumlou le chu kibol theilou ding ahin. Hijeh chun hiche khosunga inpite ho chunga jong kipa thu kasei in, tute hijongle eingailu uvin, eikhohsah uvin, hitobang phat ho program te ho kaman jouse uvin, hiti hin eikhohsah peh jeh uvin, hiche inpite chunga jong atumbeh in kipa thu kahin sei in, Chuteng le, khosah kholanga mi kangailut, kahin minphah ho jouse, nahung soh kei jeh uvin nachung cheh uva jong kipa thu kaseiyin. Hiche Songlo ho hi, inchen in jong atalou, in hinna in jong atalou jongle, naote ho lunglutna jal a hung kibol doh ahin. Adehset in, kilunglut cheh cheh henlang kikhohsah cheh cheh jongle, akhohsah dehset khat hi aumin. Naote lah a themnei hi kapahcha mama jengin, jongle ama jong mi veiset tah ahin, apohnat behseh jeh a hiche hung kibol doh ahi jeh chun, sum le pai henlang tha le jung jongle ama hi, apohnat dungjuiyin ahung pangin ahile hiche kin ho hung kibol doh ahi jeh chun, apa song ho hi ama chunga hin atum den kipa thu kaseiyin, ama jong Pathen in phatthei boh hen ti hi kataona hi henlang, tengle asopi ho, aunao ho ahin, panla lou chu aumpon, pasal ahin, numei ahin, sum le pai a pang theilou ho jong tha le jungin apang uvin, tihin akitho uvin, hiche song hi hung kibol doh ahin. Keima hina a, ken kaji ngai nang lang, kateh ngai nang lang, keima hina a kabol thei khatcha aumpon. Hijeh chun naote kilungtona jal a, tuni program ho hi kimang doh ahi jeh chun, anumei apasal chunga, chate ho chung cheh a kipa thu kahin sei, minu hina in, kakipah behseh in hitobanga, kei idopeh sang uvin, apa le apu hita hi songa hin dopeh ho hi kagel loupi kasa in, kei vang chu thi jong lang idopeh u jongle kalhase taponte ti hi, kalunggel a kakilungmonna khat ahin. Hijeh chun, keima hina in imacha tongdoh hih jong lang, genthei tah a chapang ana kisin hon, hitobanga kakhut kha kaban kha eidopeh jeh uvin, chate ho chunga kipa thu kaseiyin, chuteng le program chungchanga kin le donga eikithopi ho, tu le cha ho, bete ho ahiuvin, pan nasatah a eilahpeh kit uvin, hijeh chun sopi u le nao ho ahin, chuteng le a upau, Ngangampa ho jong pan nasatah a nalauvin, hijeh chun amaho chung cheh a ken thilpha kabol nomin ahinla kabol doh jou, kabol thei pon. Hijongle Pathen in amaho chung cheh a kipa thu sei, phatthei boh hen ti hi kataona ahin, chuteng le aninu jong, avat apa jouse eipohdoh apeh in, hiche hin, ken imacha kasuhlhung jou lou nungin jong aman avat ho eivetpeh jeh in jong ani chunga jong kipa thu kaseiyin, hitobanga kachunga thilpha bol ho le, kakin kadonga panla ho jouse chunga kipa thu avelin kaseiyin, ahung khom mipi ho jouse nachung cheh uva kipa thu kasei, kahin sei ahi e, chan chu tangte kahin sei. Kipa aumin, tuni nikho hin, mipi ho hi ivet na hile, mi jouse hi alung angoi lha jingin, na hijongle, kapa, Mangholimpu adam laiya na, ka umchan hon themkhat kahin sei de, nuijat na ma. Kei, kahung lhun til laiya chu athengsel a sei dinga, na kitong theilou, na ima kibol theilou ahin. Hijongle, ama jong athahat lou, ahivang chun isopna na jin. Ahiti chun katong lhonin, ahile kanu le Mangholimpa hi athahatna mi, keini toh te dinga chu hat mama ahi. Ahi chu, keini hin kapa khu alunghang jin. Nanu meihal nu hung tao. Kisel, kisel, kisel in. La, kati a chu hon chun kakitho ji hon in, Mangholimpa le Mangholimpi chu umlou kah le kasei si ji hon. Kapha lal ji hon chun la. Amani la, ahat na hat, keini la, amit na mi mo. Thil polang iti jongle, amani pumpha kapha lou na. Ahi chi jeh chun thil kapoh u jongle, isit sit jing ji hon in ahile, kapa chu alunghang hang jing jin, keini hi achat theilou. milou nei hisah hon ham atin. Alunghang hang jing jin ahivangin, iti kalunghang hon vangin, amani chu pumpha kapha hon lou ahi. Lamjot hijongle, thilpu hijongle, ahile, akah le kanu hi, hol kabol u ahin na. Jingkah bu an pu jin, keiho kajing lhah ni um ji. Kache tou phat un le kapa hin, cha adu mama jingin. Lhingpui, Lhingpui, nani koma, chini kan gu pa re na masa. Ahi jong ahi, kache tou phat un le chini an ho tou pe jin na. Ahi ti chun hinkho kan mang uvin. Kalhun phat un le ama chu thil dang masa lou ti. Cha a masat pen ti. Bel jong chu ne na nen ji. Midang hile koima na dol lou di na. Ahivanga, ama ngel ngel a um di. Anom in phat le an hop di kidon di. Ahi chu kanu hung di chu. Gali na kagin ji hon ta chu. Kana hom lu doh ni hon jongle na hol chu. Nanu hung kidei tai lou loi loi di. Iti kakino hon vanga la ichom la kihi hon lou na. Ahi ti chun, itohna jouse ahin. Chulai a chu iga gel le, thachol ma um ji ahivanga, athusei ho chu, nanu le, Maolen pa hi, eini hi inoise an chu, ahat boi tia. Tia chu, ihatna dinga, nahat toh, eitoh le, ti, iti katoh hon vanga la pumpha la kikha ji lou. Ahi ti chun, hinkho saupi na, aban le, Chinhat teni neo lai hi, ipi ba kabol lai u ham o, chang ngat kho lai tah ahi. Amani la, naolou kap phat hita. Ahile, kilhonpi ding koima la umlou, ni jeng jeng a, ichanga pu ji la umlou na. Ahi chu, khat hi aman apo, khat hi ken kapo. Kakijon hon. Tuining chana kho kenga. Kakijon hon chu. Ahile, kanu chun, chadonna dia chu 20 ba ipi hon bai. Ijat ba ipi hon ham kahet lou. Ahile, kache lang hon a kadon pa hon le kahung kile lang hon a kadon hon dem lou ta chu. Cha chu duchan na kadon hon dem talou ahung pon chu. Sangai kona pana in taka hung pon lou. Nao chu chol ge an pon a, amang a lal a lal ta. Ahile tulai tabang khat chu kihile ei jong chu mun khat na chu bana kahung le phat le nape tange tia ga donsah jing thei chu ei jong chu jong chu kisei ngam lou, bol jong kibol ngam lou ahi jeh a chu na. Sangai kona pana kha hung pon chu Mangaolin pa le Mangaolin pi an got lou ke. Athusei chu kangai a le keini chu thiam kati chan jing hon na. Keini thiam na ngan chang hi jing amani chu got lhung ke jing. Ahi chu tabang hi kaga gel lai le. Hom tho kasa in na. Tuni nikho hi, akisei lou vai le. Seidoh na ding nikho ho jong hi um talou ahin na. Pamai kasa in. Kimimo hen nang, itha ana lhom jongle iti in hita, ina sot thei ho chu kagel a hile. Kipa um kasa mama jingin, amo toh kivop thei lou mi tamtah aumin hijongle. Kapa hi, keihon in vang, ken vang, kangaina in, kalungset in na. Ilung ahan lheh ahi jongle, ahung toh jin, ina tohna ho vel a khon na. Aban le, iji toh, ikilungnop mo, ikina ham ahi jongle. Kei langa hi pumkhai a kikhai ji na. Pumkhai a kikhai. Achapa chu thim kiti chang bong bong lou he kei koma chu na. Ai, kei jana lou a chun seithem jongle, ei jana a chu, achapa kiti chu themchanna umlou ahin. Chutabang hi kaga gel a hile na, bol thei kasa in na, achapa le amounu kikah a vaihom ho jong hi bol thei kasa in ahile. Pha jong, apha mong mong in, atute jong ivo ahile, atute ivohna mol chu alah ngam a ei ivoh ngap leu na. Atute alungset dan dan chu Mangaolin vang vang hi sot tah ama bouseh hi ana um ahi. Ivoh chu aninga alhi soh jeng hi. Kei eng hon na, na voh hi, na voh numa, na voh ahipoi, atin, Manghoulen jong, Manghoulen ji jong hin bei ni lang kakinel lhon e. Chapang akivoh le, na hu hu jingin, tua hi hiti ahitai tin, bei ni lang kakinel lhon e. Na voh numa, na voh ahipoi, kei eng hon na, na voh ahi, ti ho jong hi asei ji, atute chung kiti mong mong a chu ikhut kilha thei lou ahi. Chu hi kagel ahile. Anu kei ilungset jeh a, kachate jong alungset ahi ti kahe in na. Mi abang khat chu, atehpu in amounu avetda a, achate geiya ahi ho kiti jong um ahin. Ahinla chutobang chu umlou. Ei lungset jeh a ichate jong ngailu tah a aga bol ho chu seilou ding kati ahin, thu hi. Ahivanga tuni nikho hi kaseilou ahile, nikho dang um talou ding, kapa amin kipatna jong um talou ding ahi jeh a chu, tampi kahe in, katoh kathamna hon ho hi abon chakeng kisei le, kisei jou lou maithei ahin. Ahivanga, kapa hi apha mong mong in, chuteng le, tua jong hi athengban a sei dinga chu, kapa thilpha bolna ho hi keiho chunga hung lelhun ahi kati nom in, kin khat thil khat bol ding kati uva ahile, keiho imacha neilou te, hijong nanghon ipanpi ding u le na, sah le lhanga tu le cha hihen lang, sopi u le nao hijong le thil program ahung kigon doh ahile, kei cheh a chun pang nge, kei cheh a chun pang nge ti hi mihing o hi, athip poi. Neilal lheh jong nanghon kapa in, thilpha ana bolna ga ho hi tuni nikho hi keihon kale ne o hitan, Pathen in atu achate jouse jong phattheiboh in tin, tuni nikho in ahung khom mipi ho jouse jong hi kipa um kasa mama jingin, athi a jong avel vel a nahung uva, thilpha nabol uva, ahitan hijongle tuni nikho in naphat mantam tah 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 ho nahin dalhah uvin, program te ho nahung subulhit kit uvin ahile, nangho chung jouse a kipa thu kahin seiyin, Pathen in ahung ho jouse hi keihon alethuhna ding imacha kanei pouvin, nangho, Pathen in nangho cheh chunga, nachan chung uva Pathen in keiho lethuh sangin hoijo phajon phattheina boh tauhen ti chu chomlam tah a kahin sei hin tin, kapa toh kaumchan hon, katohgon hon, themkhat kahin seidoh, hichan chu hitante, kakipah e. Veijat song kadoh ding ham, kah jong katat poi ati a, phone a eihin kou phatna chu kahung kigot kitna kahung ahin, kakipah lheh jenge tuni hi, thilpha simjou lou eibolpeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam. Huhhingna chu khon bangin damsang in ting Pakai minin taovinge. Pathen in athu phattheiboh tahen. Hiche hi ipi dia kasei ham tile, Lalboi le aji, anu, anaote ho jouse hi alungnau chem ding hi kamun. Kakipah lheh jengin. Koi jousen hitabang hi aso jou lou ahin. Ken jong kaso jou pon ahi. Ajeh a houbung chairman pan asei bangin, lhan songdoh ho hi akanat nampoi ti hi keiho insunga dinga kakilhangsapna pen u ahin. Ka upau, Chongboi pa, Chongboi a palen in lhan songdoh lou ding ti hi, akanat nampoi ti hi, apa lhan jong asem lou. Apa lhan jong asem lou ahin, tua hi anu hi ningkum kum lhun kona chu bei ahin. Ahin sem le ahin sem lou ham chu, hichu kahin nalai uvin. Kakipah lheh jengin tuni credit hi Lhilhing le Lalboi kapeh ahi. Amani Lhilhing moupha ahi jal a. Lhilhing jal a, hitabanga inchung hi hung kidodoh in kamu in, nidang lai in hesoh genthei kihi jongle, aji toh, anu toh, ate akhang toh kithokhom a pan ahin lah uva. Numei sopi, Lalboi sopi ho jouse jong akipasah selsel a. Khatvei a jong, Chongmo a jong, December lang mi khat iga lhah uva, sari jong ilhah uva. Hitabang ho hi kakipah in, Pathen kathangvah in Lhilhing hi kakipana simjou lou kahin phongin ahi. Kei thusim hi, kei hi atamjon neihet diu hin Mongbung, Mongbung Tulkun kahin, kapa hin, Khaikhothang dinga, Thangboi dinga apalen ahin. Kapa hin chapa neipon, hia chu Thangboi chunga hi kakingam ahin, kabonchauva hi kingam kahiuvin. Hia Khaikholalnu, Khaikholalnu anoiya sese toh, keiho ka u, ka nao teni hon kabon'a kakingam u ahin ahi. Hichun keipa jong, kapu jong, kapu lhan jong akisem pon, kapa lhan jong akisem pon, kapa neo lhan jong akisem pon, kanu neo lhan jong akisem pon, khatcha kisem lou ahi. Hichun achunga hin keima hin nasatah in kapona in, an le mo tui don mon ka um in, ka imut jongle kagel gel jingin, hitichun kagel kagel jingin, lhansem, Langol a ka um laiyin, Christian Cemetery Chingmeirong a hung che teng le lhan kisem ho hi kave jin, thuchang kijih ho kave jin. Katha anom jin, kadei lai lai hi lim kala ro jin, hinla kado ro chom pon. Ipi tile, Ipi tile numei sicha hiong lang, kapa lhan hi kasemdoh thei le o katin kagel gel jingin, hiti hin lhan mol a kache phat le, a simple pen jong kaven, ahoi pen jong kaven, hiti hin kapa lhan hi Mongbung a hin kado ding. Haosa te koma cha ka um ding, kapa lhan kasem ding kati le, bongnoi joh te chu kahi jou kei jin, ima la kado ro pon na. Hiche kanu neo hi tun Israel a um tan. Kanu neo in, achapa Letkhothang ahin, Vahkholhing ahin, alhan asemin, anaopa khat bouseh aumin Hingkena alhan asemin. Kapa neo hin, lim ho hi tamtah eivetsah in. Nining, nining ven, napa Paomang lhan kaga sem atin eivetsah in. Kipah tah in aseiyin, kei hin kaseiyin. Kanu kajumso nang ahipoi, kapa kajumso nang ahipoi. Ahivanga, kapan asei le, akatan akochat chu. Hepa, napa lhan ban sem lou a. Na upa chapa neilou pa lhan ban sem lou a. Ibola jeni, najinu naopa le, najinu naopa lhan nasem a. Photo tamtah neivetsah a. Kapa chu lim sop thanom ahi, pa neo hi. Hepa numang hi, thing lim tah, lim sop thanom. Hepa, ibola hiche kapa Paomang lhan nasem na lim chu neivetsah sah jing ham. Napa lhan jong sem in lang, na upa chapa neilou pa lhan jong sem in lang. Najinu naopa lhan jong sem tang chutile kakipah ding chu me. Hamlou a maimul deh jing. Hiche sei dinga chu igel lou chu. Ahivangin Pathen in, kalungthim a chu thu asei a, hiche kapa neo koma chu kasei. Hiche lhan asem jou jou a chu Israel ache tauvin ahi. Tuni chan geiyin akisem pon ahi. Hiti chun, Seiminthang ho, Pa Boi ho toh jong, Boi, hepa lhan ho hi sem utin, song khat le le phun utin, amai li le nga hi sa utin, khat lhan, amai khat khat na khat min min ji ute ti hi kana seiyin, hinge katiuvin imang kabol doh pouvin ahi. Tuni nikho a hiche hung kibol hi, kakipana asang mong mong in. Api teni lhan jong aga jao a, apu lhan, apa lhan ajao hi. Hiche hi kakipana asang behseh na hi. Hijeh chun kapa lhan kasem nom in, mitlhi tamtah jong kaseng in. Ti. Kapan chapa neipon, kei beh alhan amin beh hi. Song chunga tai katin, kagel gel jeng hin la. Kasem jou pon tuna kachapa Lalboi le kamounun lhan asem hoi kakipana asang mong mong in. Chun, kakhuva Langol a hin. Nangho jong nahet soh kei diu hi Mangcha, Oipu Mangcha, Laiang, headmaster pa chu. Mangcha Neisel. Mangcha Neisel hi Sungji ahin. Ama koma kaga chen. Jingkah khat ni kakitin kakap in. Kapa lhan jong kasem jou lou nangin sung na kachen deh le. Hicha pansa chun kamitlhi don nomna le kadipdamna ho jouse chu meilang kitol mang mang, kitol mang in kadipdamna chu apen Mangchan la. Kapa chu koi ham ahet lou. Langol lang chen jeh a chu asung jina mun a hi kaga che a. Mang, kapa lhan jong kasem nom ahivang kasem jou lou a. Kahin sem le nang kajihsah nom nei a katin, aman jong, heu kho lou, hin jihsah tang atin. Ahivangin kasem, tuni chan a kasem jou lou ahi. Tunia, kanao, kachapa in, kamounu in, apa lhan asem hoi. Ani jong kipah intin, atute jong kipah intin. Apute, api inkote jong kipah intin. Anu inkote kihong. Anu len, anu leo kihong kakipah uvin na. Hihin. Kakipana hi asangin. Koi tabang in sum le pai nei jongle. Abol jou, abol nom pon, agel, ajeh a ka upa kasei bang, agelna pan lou in abol pon. Ahivanga kei tabang ho chu agelna, Lalboi jong chu kei banga hi agelna pang pang ding, sangong jong athah nom. Tesakong jong achesah nom, sating jong achesah nom. Lalboi hi kangaito to le, Pathen eipeh u ahin, aching behseh in keiho cha dingin aloupi in, Pathen kathangvah in ahi. Hijeh chun, Lhinglhing in jong atosot in, anaoten jong, Ningbul le anaote sesen jong a ute ni abek them in. Lhinglhing jong anaote hi adom them in. Anu jong akipa thanop sah jing un. Hiti ho jeh hi thilpha sim jou lou eibolpeh a Pakai chu ipi kapeh ding hitam. Huhhingna chu khon bangin dom sang ing ting Pakai min taonge ti hi kasei nom mong mong ahin ahi. Tunia hiche sei dinga kakigot ahipon. Lalboi ahoulim chu kalungthim hi akhoi val jengin, kaminlha jengin, kajun deh jengin hi ahi. Kei jong anu khat kahina kahoulimna hi, kadipdamna ho hi, ingaipi in, ihetpi in tin mihon jong, ahet in jong koi chom jong aumpon adei den, ka u Hoi ahin, haosapi ahin, Lalboi haosapu ahin, ka u San ahin, Paocha ahin, ka u te ho upa, ka u Semlun te ho hin, ihesoh kei uvin tin, kanu lam hon ihesoh kei uvin tin, imang kahipon, hichan gei chun lungtup kanei in molso jou lou nu kahi. Seta haosate achanu uvin, ajipa chu lamkang ahin, thamdang, amani chun, anu lhan jong asopi ho asemsah pon, aman akisemin, ka u Hatkho chun anu lhan asemin, hitabang tah chun apa lhan vang asopi hon asem tan, pah that in, sel a that in ka u Hatkhon. Hiche jong chun ei challenge mama jengin, ahivanga ei chu imacha, igel vanga, ipotnat vanga imacha kisodoh jou lou ahin. Kangaito ji tengle, tuni nikho a, kanao Lalboi. Nachate jong Pathen phattheiboh in tin, lekha them pen, agol noiya hilou ding, agol chunga hung hi ding. Kapu Tinkhai min lou, Lalboi hin, Umanga tute ho Pathen in phattheiboh in tin, ka Umang chate ho jong Pathen in phattheiboh in tin, Helhing le Lalboi jong Pathen in, kikhen kheh min hinkho namansah hon in tin, tidam ludam nanei hon in lang. Damsel in inchen kile, nahung kile mong mong tauvin, praise the Lord, kati nom ahi. Loupina Pathen kapeh nom ahi e, kapeh jong kapeh ahi e. Hijeh chun tuni nikho a, kakipana ho le, kadipdamna ho hi, kaseidoh hi, kapa lhan sem tabanga kigel kahitai, kapotna non ihetpeh u chu kakipana ahin tun. Kamounu Lhinglhing le, kachapa Lalboi hung dingdoh hon lang kakipana jal in. Anu keiman pon kahin silpeh nom hen na, keima phat chan chu tante kakipah e. Lim nin la sau sau go kan kote. Hello. Neite phat mang nom nom nalai diu ve. Um nalai am? In neite phat na khongai ta hen ni phat na chan tho tho di chu. Kan pi tho tho chu. Ama hi in neite bah kai ahi a. A bah kai ahi a chang pha he. Tua chu. Tu hin in neite phat chi jing in tin. Apinu, in neinu, kapi langa khonung ding hen lang, Lalboi, Lhingboi, chuteng le, chate ho le, in neipu ho, hung kigol uvin lang khatvei, photo session hung bol uva jou le, kikou khom jong le chun na kihol mo diu ahi. Leitol na dol talou ahin. Pu Kaikhumang, in neipi langa khun. Hung ding uvin lang, hung kigol uvin lang. Hiche hi ahung kichai chai le Nu Themnei in vahchoi la in sahpeh diu ahi. Ajipa ho pang lou de na. Amaho la ta diu te na ba la. Amaho khatvei o. Khatvei amaho lim kilau in tin, chuteng le a in neipu te ho, achate ho toh, atute ho toh. Hai min, bem na ka na chu. Na kim na uvam. Lhingboi la. Chin hai nu la. Lhingboi. Oh, Lhingboi. Khaiminlun um lou na. Thangvente Lhingboi mam. Am la hung he o. Mi va na lai a na nga o. Che lo yo, che lo yo. Thangbem chu a pharak lai ta ding ta chu. Na pau na ho mo khat hai. Yes, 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 Thangbem teni chu Nengbul koma khun, Ngalhin koma khun ding hon le. Hai le, hai le. Aban adang koi koi. Koi chu koi ham ti na het nom uva le, ahe ho na kidoh tau vo. Ha. Ading dan vo. Na chi nai lou diu, tun tute ho le, na in nei pute ho. Abon uvin hung tau vo, an huna pang nam jong le, hilanga hin. Hung jao vah leu chun phante chomcha khat. Phat jong hi aman nalai in. Tua hi nidan khat la kim bep ahi nalai e. Kanu Len jong chu jao thei he. Amahan ban dia. Amahan ban dia lo lo bol na ko. Anunga ding loi jong um jeng tau tu chun. I khat stage a khun. Kalbi a chun na. Gallery langa chun. Pasal ho chu nung langa khun ding uvin lang. Nei neipi nunga ding leu chun. Nei nei, ha? Pa Thangpu. Pa Thangpu na um le, na kikou, na kou no, na ja le, la ngai hung le chun phante, Pa Thangpu. Nei neipi, nangma ji ma, nunga ding uvo. Yo le, mi daga hi, mi na hi so vente. Hung kichu leu chun boi ne. Anunga ho chu na den gamlat valo. Men nal chu kimu jep le na. Pa Thangpu um am? Imu ham? Ita, zona imu tam. Hung ta. Zona Thangpu ngo. Langa ngaichat na he. Na ho pha na he, tu hi. Atohna uva i chol behseh uva na kichol dan hin tin. Na loinu koma ding lang. Ale. Na kim tau mo? Avat um am? Mi jat hi vo ma sim nom nom sim vo. Pa me. Tunia na bol don. Na kitong thil kibol la hi thupi pen khat ahi. Nu Thimna in Pathen vahchoi la in sahpi diu hin, aman sah chai chai le phat mang dingin, houlimna nei dingin, Inpi pu, chuteng le, anom chan, ti ahi. Anom chan ho lah a chu priority kan pe nom chu, ahung ding kikul lep lep kan ni jong ahin. Ama chu masapen in tin, aban le Kou Paukam toh Nulhing, witness teni na. Amani jong chang khat asei nom jong le. Asei nom hon aum ding ka tahsan in amani jong. Hintin, chuteng le, adanga chu koi tabang phat mang nom mai le. Ama thusim hi tam, ama hon jong in sei tho uvin tin. Koi tabang het amaho chu phat aman lou ahile, ka pa pau henin, Pu Manga, Pu Kaikhomang thusim, ahet kham kham asei ding jong le. Pathen lungsetna ichang uvin, kum 10 jou a, ka pa mel a mangmu dinga, janglum song tungdoh thei koi pau Pathen thangvahna kahin pen, hiche hi, ka u teni hi, ka kipana kaseidoh nom in ajeh chu, ummo tomo a, kei hin alung kamu lou ahin na, athi ahi, ummo tomo a kalha, imacha jong anei hun lou ahivanga, chu, Kasei ada nom hon lou jeh a chu, kei lungdamna dinga ibolpeh un ahi kiti le, kijou lou diu ahin, hijeh chun atihsah in tunia kin tohgon hin tongdoh ka u teni, U Lhing ahin, ka u Lalboi ahin, ka chule ka nu chunga kakipana seijou lou kahin phongin, chujongle anung hin jui ka u te cheng, numei ho cheng chunga kakipana kahin phong kit in, adehset in jong ka u Thongbem jong hi a inkouvin, jan khang jan vai in, hiti chun kei lungholna kiti le kijou lou ding ahin na, hiti chun jan khang jan vai a hi, 12 chan atoh niu jong thu ho jong akija jin, amaho jouse chunga kakipana seijou lou kahin phongin, chujongle hiche sung jong hin U Lhingboi jong neh le chah jong neilou kiti jongle kijou lou ding ahi, ahivangin, hiti chun phun jong phun kha louvin, ajipa tohna a hiti chun aumpi jingin, ka mou teniu jong hi vangpha kakisa mo, nei vangpha kakisa mong mong uvin, adehset in ka mou teniu chunga jong, ka u teni chunga kakipana avelin kahin phong kit in, chujongle tunia ding hin, la hi, ken kapa hi la sem them hon hoitah in sem hen lang hile, tuni hin lainat nat jong um ding, puhnat nat jong um dinga isemdoh peh diu ahin. Ahivangin, kasei jouse hi ada um pon, ahivangin koiman isempeh kit pon. La hi ken kasem sangin katin, mi jouse hi ka phone lou jong um pon, kasei la sem them mo kasei hi nge atiuvin, ajing le phone le message view lou ti tabang hin, na aum jingin ahile. Ani hung lhing ding ahitan, kei jong hi kalung akham thimin, chuphat chun jan khat hi ka ummo phat chun, kei jong hin kalunggim behseh in, ipi in kijih tante katin, kakijih in ahile, akai jong hi, amasa jong chu khat kana sem ahivang akai hi kei kisem hilou ahin. Mi khat kasemsah kit ahile, kol langa, hiche ni ditah chun Pathen thusei a chedoh ding jeh chun, kol langa ache kit in ahile, verse khat le chorus bou hi in khumpi chu alona ji umlou. Ale, a word hi kasim ji, ahi chun kakisoh toh toh in hile, na achangsal hin na ana in kakisemdoh in. Pathen, tunia hi kahin sahdoh ding ahin, kapuhnatna bang tah hin, kangaina bang tah hin jong kasemdoh jou pon kei hi, tuni chan a hi kakilhepna hi, kapa hi bunsi kona khu um dinga kagel gel jing ahin na. Kiche hen lang hile bu a khun cha sana na kium hintin, ana um hintin tia hi kakilhep ji le. Ahivang chun ahilou ahitan na. Eima kilhepna ahi bouvin. Tuni chan a hi alung kamu lou jeh jong ham kei hi na thia jong kagel lou pha pha leng kakin kin jingin na. Achi jeh chun, athia jong hi kakoi lou, kakoi ji lou le athi kit, hitin kalunggel hi, hing hing jing tabang hin aum in. Chi jeh chun, kamang jong hin kum ijat ham khat hi, tu hi tu kum hi, December date 2 chu kum 10 alhinna ahin. Ahivanga hi kamang a hi kamu louna um kha be lou hin. Chi jeh chun, kei jong lunglai dip adap tin, alamin chu kahin minvo in, tunia hi kahin sah ding hintin, tu kasah lha thei lou jongle, nei hethem uvin lang, tun hin sa tang kate. Lai sungin um ponte. Thaola, mong bang silo seno. Na sing sung mi cheng in. Na mel a mu sing ding. Hiche sang lom sung hi ka topi uve. Nang mel a mang mo ding. Hiche na lam tu la. Nang ngai sei la to. Ka hin tha ve so ngai. Thonggo bang lon hi chunnu kap lai bang thei lou. Kong kihei chun Lha kihei chin in, Jopa mel mu nga in, Seitan ka nem sing uve. Hao lha, mu bang silo seno. Na sing sung mi cheng in, na mel a mu sing ding. Hiche sang lom sung hi ka topi uve. Nang mel a mang mo ding. Hiche na lam tu la. Nang ngai sei la to. Ka hin tha ve so ngai. Lunglai dip a da, lom lou kul sin na chan si. Khen lou na gam, nom a kimu kit ding, kilhem mai tavinge. Tao ha silo seno so nge. Tao ha mu bang silo seno. Na sing sung mi cheng in, na mel a mu sing ding. Hiche sang lom sung hi insung nei chin tu. Noma in len khom tei diu. Hao pha, mong bang se lo se lo. Ka sing sung mi cheng in. Na mel a mu sing ding. I chi sang lom sung hi. Ka topi u ve. Nang mel a mang mo ding. I chi na lam tu la. Nang ngai sai la tu. Ka hin tha ve so ngai. Loupina Pathen chang tahen, ka kipah e. Lhansong donna Pu Tinkhai le Pu Kaikhumang amani geldohna la ngaitah in sahpiu Nu Themnei chunga kipa thu seiyuvin, ala sim jong ngaiyin, sah jong themin, pachat um e. Tuin, houlimna nei dingin, Inpi Pu phat ana piu tin, aman ahin chai phat le, kani in, jom in tin kani hat lingin, cheu teng le, koitabang houlim nom ho phat, chi jom ding ahi. Inpi Pu, houlimna chai chai le hilanga hin, hung tou dan jeng le phan tin, ajou a ka kou kihou le ni sasat jeh a, langa hi, tousah lou hi, tun ama phat kahin pe. Ka kipah in, chuteng le program jong achaina lang thim ahung hitan. Ka seinom ho jouse, tua ka masanga ho jousen ahin sei tauvin. Kei phat ichan chu tante, kipah e, kiti le la dih thei jep pon tin. Na, dih thei jep kit lou di phat kichang ngal ngal a na. Hijongle, sot thim jongle, phat chomcha khat kahin sei ding tin. Ka kipah lheh jengin tunin hitabanga songdonna loupi tah program iman thei jiuvin. Amasapen tah in phat hoi phat pha, chuteng le damna eipeu i Pau Pathen thangvahna kahin pe masan ahi. Chule, tuni hin, kin sei ding tampi jong kahepon, sottah jong hin seipong katin. Tunin kapu Tinkhai le kapu Kaikhumang amani songdonna, kin loupi tah ibol u hi, kipa um kasa lheh jengin, amasa hin, kei masanga seihon ahin sei bang uvin, tunia songdonna hin boldoh kapute chunga hin nasatah in kipa thu kaseiyin, amaho jal in Pathen kathangvah in ahi. Tengle kapu Tinkhai hi, kin kana he mang chiu chiu kiti le kaneo lai in kana he in. Hiche laiya kahet chu, hilaiya hin jong le phung ni akeh in, gate hilai chu lutna kot ahin. Amaho in kana het chu ahile Khangphei in ahin. Khangphei in kati, Chipeh in ahin. Chuteng le hiche Chipeh a chun ilut, Chipeh a lhonga, Chipeh lhonga ikaldoh masang chun hilai hin sum neo khat aumin na. Chuche chu ikaldoh in le insunga chun Khangphei ima aumin. Hichu kaga het ahi jengin na. Chuteng le kapu Tinkhai lim le mel hi tuhin kalungmit in kamu in. Chuteng le kei mu lang hin, tehse ahitan. Chule ama thusim ho kanu a konin jong ana kihe in, ama hi, langa Jiri langa um lai uva, kongtol them tah ahi ti ho athusim chu ana kihe in, hiti ho athusim ho ana kihe thu bou chu ahin. Ahinla kapu Mang hi phat sot tah, ana kium khomin, ama hi mi melhoi tah ahin, Tunin alim itahdoh, program a alim itahdoh pen tah jong hi, natohna lim a kila ahi bouvin na. Natohna von, hiche kilahna hi, kei lah ahin hiche lim hi. Kol chule a, laiya, Luikhu kona kol chule a kakon nauva, lim kilah ding jong nomlou, na. Hichea chu, ada sasa tabanga single photo khat, nupi ho jouse, hichea lou kon ho jouse toh, akikilah jou ahi, kalah ahin. Lim lah, mi jachat se, ahijeh a chu lim lah ho jong hi, alim hi tambeh lou, hiti dan ahin na. Hichea chu, insung mite ho jong, kapute jong hin, alim aholmo jeh uva hiche, alim lahna pen tah hi, ahin tahdoh u hintin. Ahile chua kaseinom chu mi melhoi tah ahi. Chulaiya natohna von lim a von hibanga hi ahoi ahile, coat suit tie bol le, Amitabh chu kacha hi ding ahi na. Atahsa figure jong hoisel, chuteng le mi sang, mi len ahin. Mi melhoi tah ahi ti hi. Tunin kapu chunga hin kaga seinom in, chuteng le ama hi mi thudih tah, chuteng le jousei theilou mi khat ahin. Ajoiyin, Helhing in, ama phat laiya kibol dan thu ho, mitlhi lungpum in kipah tah in asei in kapasal he jeng in na. Kei jong chu geldoh lou ding tin cheng kageldoh in, Helhing hung houlim le. Hiti chu ahin, kapu Mang hi ken jong personal tah in jong kangaina mama in, ahivangin aman jong kei koma hi imacha sei ngam lou. Ajoiyin, Helhing in ahin seina avaichat thu ho chu, tamtah ahin seiyin. Ahile gagel thei khat chu, a unu haosanu hi a, haosapi hi a, ipi ti dan a anaopa chu ti vaichat ham ti thei ahi na. Ahile kanu jong haosapi ahin, anaopa vaichat a khosunga achen chu akithopi lou ahi dem, ti jong ti thei ahi. Ahivang kithopi a namsa lou jong hi maithei na. Kithopi a namsa lou jong hi maithei, kithopi lou a vang chu ana um lou ding ahi. Hijongle, genthei tah a hinkho chu ana mang hiuvin, hichu kahin seidoh nomna chu ahile, Pathen lungset in, tuhin achate ho kangah, Pa Lolhing ajo a sei bangin, Pastor pun asei bangin, Pa Lolhing ahina, achaten, amouten, tengle atute hon kitho in loupi tah in ama lhan sung jong adodoh thei tauvin, in cheng thei tauvin. Koima pouvin ajo lou, tu masang cha in sari lhauvin hilai insung mama. Cha maimai a kibol jong hilou, an kong in loupi tah in ilhauvin. Ahile, lhakhat lhani chi bep ma tua, an kong a loupi tah a hitobang a kin gon, ahin gondoh peh u hi, Pathen in insung phatthei aboh e ti chu mu thei ahin, hiche chun kapute insung jal in Pathen phatthei bohna jal Pathen avel in kathangvah kit in ahi. Chule tuni hin kasei bang chun ken imacha kithopi jouna kanei poi, akin nei seh u le, eijoh hi, ipute koma hi, tao ding khat in aum joh in, imacha kithopi jou pon. Adeh deh in vangset um tah ti ding ham, vangphat um tah ti ding ham. Gal, Meitei gal masang chet u chun, phai a, Keisampat a, kar khat kana lauvin. Nei sunsun a hiche kila chu servicing dinga kakoi le, gal in alap dan in. Achuti kum um in kum ni kaigop, kum thum kaigop ahung um tan. Tu masang cha chu lakh khat le keh lang lutna kakilah doh kit le, sum bei hel lai ta, imacha kipan jou louna pa chu kahin sei ahi na. Hiti chun, kar jong chu koi koi ham, Naga ho lang, Naga ho kigoi a hita chu, laiya Thongmi Lalpa ho lamkaina a, kitho khom khom a, Nahchangsal a chu kiladoh kit in. Hiti chun imacha akipang jou pon, Kiphatlam aum lheh jengin. Hijongle tunia kasei nompi pentah chu, Pathen in kapute insung jong phatthei eiboh in, tu sanga hoijo le phajo a, mabana jong lolhing tah a, hiche sanga lolhing jo a, tahsa le lhagao a, tahsa damtheina hihen lang, nei le gou hihen lang hijongle, mabana hin Pathen in phatthei boh jom jing peh tauhen ti hi kadeisahna thu kahin sei hin tin, khosunga dingin jong kithang-at umin, chuteng le khosunga adeh in keiho dingin jong pute tah a um hi lungmon aumin, ima jouse a, ipi hijongle idoh ding, isah ding, tuhin Lalboi hi kei sangin chapang jo jongle kapu neo ahin, ama hi imalam jouse a, village authority a jong member khat a panga, hitia chu imalam jouse a hi, khosung khantouna ding le khosung phatna dinga hi kidong jinga, chuteng le kiheto jing ahi ti pa hi kahin seidoh nom hin tin, Pathen in kapute insung athah thah in ahung lhung ding phat uva phatthei boh tahen lang, kasei khel, kasei val, kasei lhinglel um le kingaidam ute, chomcha kahin sei thei, chan chu tante kakipah e. Nei kitol diu hin tin phat chomcha cha. Amasatah in hitabang phat mantam tah eipeu i Pau Pathen thangvah in hen lang. Kakipah mama jengin, Chichi in, Lamkhuchi in. He o, nanaopa songdoh ding kati e, atin. Ahile, manga a mai mai ham kati le, kahung lhun le, kapi ho nasan, kapu ho nasan, abana ana jih u hi kavet le kakipah mong mong in. Kagel a hile, hitabang lom lom a, Khaikhulal hi lunggel thuh tah ana nei hi o ti ho kavet le, achunga kakipah behseh jeh a chu kahung din ahin. Kapi Chinkhulhing ho jong hi kana kivop uvin, kei neocha kapha nalai in. Thing kapo jui hon in lang khun, eini hi itha hon hat lou hi jana lhing atin. Hiti chun, thing kapo hon jongle, thing chu tulai banga hahsa lou chu, hiti ti jong ho ding go ngam set set jeng, bo lhu le, lhu jet jet jeng ho khu kapo jui hon in. Kapi Chinkhulhing jong kaga gel don. Kangaito le, lunga lang lou alang e ti chu. Kageldoh tampi aumin. Pu Tinkhai jong kageldoh in. Chutah le, manga hi, kalung aset deh nasat chu, kapi thi a hi, anu thi a hi aum chan hi, kamitlha kitul jing kei chu. Kangthon panga, kangthon atuh a. Touna a jong tou lou kivei lhua, henu, henu tia kou ho pi chu. Tuni chan hin kamit a kilangin. Nu thi vang hi ama dihsat chu. Apa le anu toh, ka u, a u toh ahi jengin. Ahile, anu nan thisan ka u hoila, eiho, kihoi nam ta. Ama achanga um leng leng jeng chu kageldoh le, manga hi kana lungset mong mong. Kavet lal mama jing ahi. Agenthei toh, achaga toh, anasa mong mong in. Ahile, kagel le, tuni hin kipana dimset in, eikipasah uvin. Achate hijat pi hi. Pathen in cha hoi tah tah pen, mou jong ape kit in. Na gentheina ho hi tuni chan hin beh hin um le o ti chu thanom um mama jengin ahilola amaho aum tapon. Hijongle ama hi anomsa jua che ahitan. Ahin lai sung sea chu nopna mulou ba hi manga hi. Kalung ase mong mong jin. Anu thi a um chan chu tuni chan a hi kamitlha kitul jing kei. Kapi toh kana um chan ho, kana vale hon, thingpua kache hon ho jong kageldoh in. Tuni hin ipi cheng cheng kagel am. Lunggel tamtah kanei. Kanu ho, kapa ho, kasopi ho, ka u te ho kageldoh in. Hiche khosunga ngainat um jouse nei dalha tai. Leiset a dinga chu igel le hah mong mong. Sopite jouse um gam talou. Mi lui jousem gam talou i che jongle, lhavang the thu jeng khat in aum in ahile, ka sopi ho ahin, ka u teni ahin, ka nu ka pa te ho bonchan ngaina um tahtah. Insung mi aum gam tapouvin ahile, ka lung kidang behseh in ahile, tua chu din maimai hin, thu tam sei ding jong kahi pon. Khupkhosat chapa hi Mangkhohen. Amin lou hi amasapen jong hi maithei tin, anun kei ding hi jong lang nang na ka ding ding ahi iti. Ka ding jong ka ding nom thou e, chang khat chang ni ka sei ding ahi kati. Hoineng in, Hoineng hung in tin achapa chu exam go lai tah, 10 exam hi akhoh mama na hile, a oja ten jong aphal pouvin. Achapa hi ama min lou la atah pen jong hi maithei in tin, ama jong pon khat ahin silpeh got in. Kei jong chun, Chichin in akikhopna asilpeh dingin, akisil maimai dingin, pon dang dang kipe pe jeng chu hi, kahin peh got le hi. Hung in lang, akikhop phat le, akisil dinga kan puhpeh. Hoi e, hoi e. Kipa mong mong e. Phaibulal te, nucha ho, nupa ho, naote ho, nachung cheh uva Pathen phattheina boh hen lang. Chilang ve ve le. Mangpen, min nan thot hi. Ka kipah e, chan chu tante. Phai, phai. Tampi sei ding jong ka hilou. Them e, them e. Nei ti kah kah jeng diu le, sung a ban doh tah tah te kiti jong le, ngai thei pon tin, ti chila. Na kihet lou vang. Na kihet lou vang. Ahile, tuin, koi tabang a houlim nom um ahile, phat chomcha cha, minute 2 kal val vang houlim dau te. Phat jong hung geisang thim tan. Koimacha adang a houlim nom um lou beh le, a witness teni ahin, jua ka min pha ho chu phat kan pe de he. A houlim nom pha, ho phat ahi. Ko pau ka min chang khat chang ni beh, ipi a gel doh am tuni ahi. Ole, kipa me, tuni, nikho te ho. Pathen in phat phatah, phat hoitah eipeh uva, tuni, lhansong bou te ho jong, boina, hahsatna imacha um hel a, navah tah a, chai thei ding chan a eikoi jeh uvin, amasan, Pathen ka thangvah e. Tuni kho a, kan seinom pen tah chu, che ka golpa hi, adamlou in, ka veng e ta, ka kigot le, ka che thei loi, ka sin jeh chun chang a lai mai le, loi ma, agai kit le, tichun dalha thei louvin, tichun ka bu khom in. Ajona in, ama jong hi gim deu deu e, ti phat chun, na so so o, so o ta, abol chu, bol pom ka nai ka hetna, ka che. Ka che le ama hi, na lum in. Ana lum, ana lum ni le, ka kihou hon ni le, ama hin, tu kal, ja che hi. Ana nga ta, itin. Ja se ma hat se kai vin. Jesu. Ja hi um lou ahile, som khat cha jong kium thei lou. Mun khat a che ding jong le, kiche thei lou. Hita chu kihei le le a, abong cha jong le, kimu hen lang, kiche man lang chule kiche hen ti chu kana gel jin. Ahin aman, hiti chun, ka kihouna hon a chun, kei jong doctor te hon, ja, na ha bol behseh a, hiti ni he, hiti uvin, chi chun nang jong ahithei le ngah ding na got tan, itin. Ahile, kei jong ka lungthim chun chi chu aging ging jeng in ka kilungle lam in. Ahile, ngol ding kati vang chun ngol thei mong mong lou. Ahile, ka kilungle lam chun loi kong, bol koma loi kahen hi ka ga ven ahile, ana um talou. Atia, a hoi langa, ana gei hitam, alhanga, Ngamtinthang te, Changleng ho jong chu ka doh le, hep kit lou. Kho jing ta, che phat na chu, ahol ji um lou phat na chu, ka kilungle a. Jingkah lam matah a ka gol e katin kache le, che asah langa chu kom tabang khat um in sa chu go phung um. Gona ho hi aduhsah na hi langa che to khat ahi doh ta hi lang chu ka jot na kache le. Ale, alanga jong chu loinu mong mong kimu talou. Ale, ata chu kahung suh, kahung suh le, bolsah hiu cha khat na chun, ana kihal in, ana u na suh in. Ati chun ana um in ale. Ka kipah mama jeng in, kimu lou ding hitam katin, kan mu jeh in, ka kipah in. Chun, ama thusei chu hin jom kit leng, ja hi ngol in, nana ngol ding ahi, atin. Achu ka hi ngol ding kati, ka kigot chi ahile. Sot tah hi, ngol dingin ka um jijin. Khatvei jong hi, houin kai dinga kahung khu, ka ja hi, kol ja hin, abom hi san. Sa chu aja hi san na hi um nalai hi. Sa ka atai ga le le ama hi kitung chat. Kei chun kiboja han lang kidon da thei la kati le. Ale i vat le ta chun kitung ke ku ku lam. Ale ti chun ni chu chu kive pa ji ji na tai che. Amang nga chu ti mom jeng. Ale ni kha de ke ka kinung lah kit ta chu. Ka kinung lah le, kingol thei talou na. Ka ban chu ngol ding, ti vang chu kingol gum mong mong thei kit talou. Le, 2023 in ka naonu tepi thina a ka che uvin. Hiche a chun Sangai kot na hin wind bomb khat ka kichoh in, chi ka chep lou lou vang hi, ka ngah teitei ding hi, ti chun, hiche chu ka kipon. Ale, ka chep le ajing chan chun, sun lang ham chan chun ka chep in. Hiche ka chep jou a patna chu ka ngah ding ahi kati bang chun ka ngah in, Pathen lungsetna in, tuni chan a hi duang ka dusah talou na. Hita chu, ka hinkho man dan hi ahung nom in. Dam nung kidam sot nante kati. Ajeh chu, hiche chu kihabol a. Tu kah lai jong i ham khat kiti ri. Kihai hop mai thei tai. Chapatna ka ngol hi tuni chan hi, Pathen lungsetna in, dusahna jong kahin nei tapon, hiti chun, ka hinkho man dan jong hi ahung nom in ahi. Chule, hiche loipa hi, kan neo lai, kan sep ji lai uvin ama hin, hita hi mun khat na lungmong tah in um le, ama ho avei so lou, da tu ko sim in tu lou. Da tu khun. Ka bol ko ha ko, kihai thei lou. Avei su kihip jong kei kei. Ista la se, ei, tha, tha, Chule, khatvei jong hi, Ka kichem uvin, gopum te khat in, kholai dunga ka kijong le le uvin. Hata he, leng kho a ta ka kipo a ta, a to to chu gopum chu hata hi, ta hi, to uvin. Ama hi, hung kilep lha. A kilep lha lou ta, a sia na, langkhat nin. Ta hung kipei lhu, hung kipei le, hung khe lha na. A cha ho, a ho, a kihal, a kidal he dan chu. Ama chu kap ta. A keiho chun kidon talou, ni khat hing mama, a jo a thusei nu chun. Ipi ti em, ipi ti em, an ti le. Keiho ka jam mu ta. Ka dal a mu kei ka jam mu. Ta su ka mu. Ama hi, ka jam uvin, chomkhat jou hin, ka kisuto kit uvin ama chu jao talou na. Ama chu a khut nat phat na chu, ina nop ta ki mai tai. Keiho cha pat na chu, ka nung bol kit talou hi. A ban chu kibol kit le, chu ti kit be he ti ho chu na. A loi pa chu, a kita, a thu, a khi a ko, a kidal he ko, a ko hi, lai hi hung po, hung pom dan chu. Sa ko ni hal hing sen, ipi ti ham, ipi ti ham. Dal loi tong, dal loi tong, ti le, keiho ka jam u. Dal loi in ti a so keiho ka jam u tai. Thinga, thinga in tiu le kan gel doh e. Gam a ka che un. Ahivang chu amun chu lou dinga kivat sa na. Ka chai sa. Sa chu thingphung te khat hi. Che, mul langkai nga hi ta hi to on lo te hi ta hi. Ta ke a ta on. Hiva chu khat hi ta hi ke. Khat hi thingphung ta on pa chu ta hi hung ta hi kimat chu ka ti. Ka cha chu ka sat, ka sat, ka sat. Ka sat tan. Chu mo mo ta lo. A sat phat na thing chu ka kal cha. A chung langa chun teng te tin ga sat nge ka te a ba na. Ka ti lai ta hui hong nun chu. Bas. Ko la ta e. Ka kal ka ta. Ka to ka a kho ke. Ka chi a hal neo cha cha ho pon ho chun ba ka to a het na chu. Thi chu pot chep chu jong a sa pe a pe. Cha hu a thing hu heta hi ta um ja. A hu hu heta hi kitol na. Kitol khu. A cha kitol pa chu kei chu ta hi ka ma ta e. Kitol khu. A mang lam jo bo phan ta ta hung khe la ban to se. Thi ta banga hi ka lup ta chu. Ka ti jo val in te na ing. Phan a ko ka lup khu. Ela ka loipa hin, chat lou a hi ka um ta chu. Kan bol thu deu ta chu. Aya, cha ho, ama, ka min ha chu, ka kithim vat dia. Ama ko, hung man thim ta chu. Ai te thi ka ni do, ai te. Ka ta he, a thi, a thi ko ran na la. Alai chan dan na ka do. Ka mit kang ka le la. Ama chu man de. Kap la de de ta. Apa na chu ka nui hung jal te. Akum chang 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 chang. Chule, tuna thu, insung mi upa Paogin chu na. Chulai chu kangtrai kiti hi kiha bol ve to. Chi ding chu thi. Thing kikah, hita kikah khu kalah jiu, lai hi kagu, langa, ajol kijam a keng ni kipan a malanga, ahena kibol. Chu dinga khu kalah u. Thing khat hi kaphuh le, gina khun, tahi, athing chu, ti sat jo ta sat le, apamang chu, anung lai ta ne ding ta jo. Achu nung an sat. Ama chu, hung su da, ata chu. Sa chu kan po tho di. Kasei nom chu, chan chu tan ve kai pa e. Witness nu um am, Nu Lhingboi, phat naman thei ham? Kholou. Adang koi tabang phat mang nom ma le, phat chomcha cha mang ding kan phat kan hong e. Tua witness pa ka upa u Kam chu kipa um lheh jengin, aneo a pat na jakhu an chep hita. Kum 50 val hitante. Ahin nga in, amel jong ahung hoi in, dam jong ahung dam thei in. Tunia hi 100 lei lei kan po in ka beh nga. Kipa um e, kipa um val e ti vetsahna ka upa u Kam hi. Cha khon khat puri khat beh na neh na ding hung lah peh u le kipa um inte ka upa u Kam lungset tah in. Tuhin, houbung lamkai ho hen lang, ka pute hen lang, jam tah pastor pa hijongle. Chuteng le, angailu a hung kikhom ho jouse, nabonchauvin ka ngailut nau salam kahin bol uve. He upa u Kam, dangka 500 hung lengdoh kit e, jai ngol le vang chu na. Sum hi ban ban a jong hung kit mai thei lai hi, kipa um e. Hesi. Ahi e. Hesi. Lalboi. Ngo. Ama momong peh u nga ngo. Hamphat ahi tapoi nga ngo. Hesi in jong na kipa. Hesi, nu Hesi hi Pa Khaikholal sopinu ahi. Kipa um mama jeng e Hesi. Pathen naboh hen. Tunia hi ka u in, ka u Lal in sei bangin, mi jousen sei ding jouse, asei chai tan hijongle. I ngah lhing in, tuni hi ka pu min kiphahna den, ani kho last den ni ahi ti banga chu, chang khat chang ni beh, tese hon chang khat chang ni beh, tiu chu ka hung din kigot na hin. I, ka pu Mang hi kipa jeh hetah mi ahin. Cha khon khat lei lei i ompi jongle, kipa thu asei chim thei ji lou na. Phai a ka um lai a chu, hung jin tin, Kimpi, Kimpi. Cha hin ong kit to ati ji. Cha khon khat i ga donsah a, neh thei khat i ga nehsah a le, kipa thu sei sei, kipa dan dan hi. A midang jong hilou, mi chom beh dan khun kipa thu, thupi tah in ga sei jin tin na. Chuteng le, ka pu hi, ka nu hi, a u nu a jong anei, a nu a jong anei, a sopi nu a jong anei na. A lungdon a lungkham na jouse, tua naote ho, naote ho, moute hon, nana ha het lou mei thei u hin. Ama in a lungdon seh, ahilou le, a lungkham seh le, in a khu hung ji a, hung ngih ngih jeng ji na. Mi het dinga jong sei ngam behseh lou, ngih ngih jeng ji, ngaichat khat nei phat le, hita chu hung ji, Lamka che nom tai, 100 200. Tampi in vang kana kithopi jou pouve, hijongle, 100 200 cha hijongle, bahara ding ati jin, ahung ngih ngih jeng jin, ahilou le, bu hon tai, ngari ho bang anei lou le, cha don nom tai, chini ho bang hung leng tou jeng ji a na, sot pipi tou ji, chu tou ji chu ipi ham tile ngaichat khat na nei ji chu. Ei chu ka nu hin, alunghang pumin, ahan toh, apeh toh, akop ji na. A um un val behseh jeh a chu, amau chu asopi chang khat seh hi vang a chu, athoh jou lou kom nom ji chu, chu chu. Thupi tah hi hijongle, kahin seidoh hin tin, chuteng le, ka pu hi, tua, chate, tute ho, moute hon, ama a kona i copy diuva dei um chu ipi ham tile. Mi toh kinai e ti kihe khalou. Ka pa in, houbung chairman ka pa, ka pasal in jong ahin seitan. I, mi toh kinai e ti kihe khalou, a insa inlhang toh kikhun khalou, khosunga koimacha toh kilungnop mopi um khalou ahi. Hiche hi, tute achaten jong tuni chan geiya ama kona i copy diu, eiho jong ama dungson ihi diu hi ti chu i seidoh nom kit uvin. Achaina khat kahin sei nom hi, i, ama hinkho ana he jouse chun, ka upa u Kam in jong a best friend pan jong ahin sei tan, im umlou helin ama hi ja chep, ja addict mi ana hi in na. Hiche hi jou seilou hela ama ana thipi ahi. Jan achep jeh a hi TB jong hung vei a. Hichan geiya chu genthei tah a hinkho man ahi. Ja chu athi kon bou a chu angol hi chu. Hiche a chu tulai a ja chep ho hin ngol tauvin kiti le mi na vetda diu, na voh nom diu hin. Ngol tauvin kiti jongle na ngol jou lou diu ahin, ahivangin habol behseh hiuvin ti hi tua jakhu chep jouse. Ama songdoh nikho hi advice ibol nom uvin, seikhel seival um le Pathen min kingaidam utin, kei phat chan chu tante, kipah e. Ahung sot mama tan, hijongle kasei lou ahile kalung na chim pon. Tuni nikho hin kapu lhansong dohna a hin hung thei dingin jong kana kigel pon. Ajeh chu atamjon ihet mai thei u hin, katepi ha dammo mama jingin. Ahung thei dinga hung katigel talou. Akon tah chun gachen tin hin sol din ken kote in. Hung jongleng chomcha khat tou ding, kinungle pei ding, alhangson hon kah a chu hung um ding tia hi katigel ahin. Hinlah kalungthim a jong taona kakimanin, kadalha thei pon. Kalhi in eichup in, hung lhun a phat in, kalung ahel mama jingin. Hitobanga tuni a jong Pathen in ka insung boina ho jong eihetpi a, molpho louva eikoi a, kapu lhansong honna te ho a kiging lou hijongleng dingdoh thei a kaum jeh in Pa Pathen kathangvah in. Phat vaigei tah hijongle chomcha khat kahoulim nom jeh a kahung dingdoh hin eina ngaipeh uvin lang. Asei jousen, asei masa hon asei jou tai, ati ti jengin na. Kapu aphatna ho le ajahsetna ho hi, kapi chu ana kilo ahi atiuvin. Kei jong hin kapi hi amel hi kana mukha pon. Ga kisei sao jep leng kei hi kamin Lhingjaneng ahin. Chulai a song kidoh Chinkholhing na, kapi hi, ama min hi kana lo ahin. Mongbung haosanu, inpinu, cha na, anina numei la anina kahin kanu, anu min kana lo ahin. Kanu, anu, kapi hi, Koulal in jong, amel ana mu man lou ahitan. Chea chu kei a dinga chu kapi mel ti ding dan mong mong hi kagel jongle umdoh thei mong mong lou ahin. Aban teng le ama hi photo kikap nom lou mong mong hi jong atiuvin na. Ama hi kakilo khat ham kei jong hi lim kikap atha thase mi toh kakitoh mona chu hi ahin. Tuni hin kagel le lungna chim um kasa in, Lalboi chunga kakipah lheh jengin, Lalboi le Helhing chunga hin, sei masa jouse jong asei tan. Hitobanga kapu lhansong ahin dopeh lhon a, ana kiheimil tasa, kapi teni lhanson jong. Hoimo tah hijongle, mi mu ding hoimo tah hijongle, ahoimo nalai tah hi gun kasa in, thupi kasa mong mong in, chijeh hin, achung lhon a kipa thu sangtah kasei nom in. Imacha la kakithopi jou pon, neocha khat hijongle katin, alhansong sem lai uvin jong imacha in kapang jou pon. Chijeh a chu envelope neocha kapeh nom jeh a chu kahung dindoh meimei ahin, Lalboi le Helhing hung hon in lang. Hiche hi kei a kona kapanna thei pen kati a kahin pe ahin. Jani in pahcha khat kacho in, kapu maiya kakoi ta, kapu song maiya kakoi tan. Kapi teni hi alhansong hon akitun vanga hi eihet phah lou ana hi jeh chun, imacha kabolpeh jou pon, saipikhup khat kasilpeh khom in, chea chu kalungdam ding hi mai tan tin, Lalboi in abana, nabat natham ho, imacha dit jou hijongle, kapanna thei khamkham a, kahin panpi na lhan chu hi. Kakipah in, ateng le, kapu, Lalboi in neocha asei tan, kapu ana toh phatna ho, houbung lhacha a kum sotpi na pan chu eineo lai pat na kihe mong mong in, Petromax aput ji a, phat kimtoh lai le, ahung pam ji a ti ho chu ilungmit lhan alangin, aban teng le, ana tohna ho khat, Bethany a boarding a en hon in kum sotpi na pangin na, ana pha na toh ho hi, kagel a hile, lungset set um hin kapu hi atha hat lou jeh a chu, lou natoh ho jong ahat jou lou jeh a chu, hitobanga hi, school ho a jong en hona ana panga, houbung a dinga lhacha ana panga, Sunday school oja ho a jong ana panga, aban teng le kapa lamkaina a hi houin, choir ho, khanglai choir ti dam houbung choir ho a hi ana panga, ti hi kaga het thei kapu chunga kahet thei ho, kakipana ho kahin seidoh ahin, kasei khem le kingaidam utin, kei phat chan chu tante, kipah e. Jingkah langa kapat hin tai, tucha kahi tai. Khatvei ga ding ute nangho jouse hi Pu Jabol na na. Condolence sai che, condolence sai che diu hi na. Kipa thusei pa hi ngong kai ten hi ja kahung din hi, Pathen loupina in tou tau te na kijep chai lou. Kipa um e. Tuni tilkhou sei pa pachatna sangtah kahin pe masa te ne. Tuni kakihou hon in, kei thusei ding kahin, nang hi hong ding nahi tia. Nang hi nge he pa nang thusei ding nahi katin, aman kitup tah in sermon eibol peh jal ama jal katin kathangvah in na. Mithengte kiti saint kiti ahi, sap pao a chu na. Ahin vang a jo a chu comment chu hoitah aman pao ko a sim ahi. Saint iti teng tah le, mi pengthah vangam kai ding ho kiseina ahi chu. Chu ho chu athi teng tah lou, Pathen in atoh ding kisam ho chu. Na. It lheh jeng e tina ahi chu. Ama kin bol thei ding mi athi teng, a it in, akin bol thei lou ho ding vang chu thi jong le khoh asa poi tina ahi chu. Hichu Colossians bung 1 chang 12 a sei chu. Ama a saint, Pathen a pengthah na nei ho hi Pathen a it, a pengthah lou ho a it poi ti chu hoitah in sei ta chu na aman. A pengthah lou ho a gelkhoh jeh a phat hi sot ahi ti kichu Peter suna khun a. A pengthah lou ho gelkhohna hi phat alah sot bou hin. A pengthah sa ho thi hi a it ji e ti chu. Ama toh kiguijop ma, ama kin bol thei ding ho hi a it e ti pa hi Colossians bung 1 chang 12 na. Nangho chengse, khovah laiya leng, a mithengte ho, lengkhom dinga tomtah le gongtoh pa chu thangvah in um hen. Colossians bung 1 chang 26 na hi, hiche thuguh hi tonsot, tonsot a khanga ki-im ahin. Tua vang a mithengte koma aseidoh ahitai ti kichu. A mithengte koma aseidoh ham tia ahile, mi pengthah sa hi Pathen in a pengthah lou it poi tina ahi chu Colossians chu. Achaina Thessalonica hijeh chun, nalungthim u phutdet uvin lang, i Pakai Jesu Christa mithengte jouse toh lhona ahung kit teng tah le Pau Pathen angsunga nolna beiya nangho chu nakoi diu, nalah atou diu ahi nathi thina ati chu. Hiche sese chu tunia ga simdoh u hen lang. Thot nina, hiche a mithengte a kona loupina le atahsan jouse a kona jabolna kisan ding, Pakai ahung nikho le, chuti ding ahin keiho hettohsah a tahsan kahi jeh uva, atahsan nangho tobang ho jouse kei hi Pathen a dinga mantam tah nahiuve ti hi Thessalonica thot nina bung 1 chang 10na, thot nina bung 1 chang 12na sei ahin tunin, ka minister hina chu kachom in koi lang kapute hi kapahcha in a lang khat in a. Hoitah in chalai jong hi, ajan kajolpan houlimna nei in akiphalam in. Ipi ham iti ahile i a dinga ipute khat ahin, ipute hithei le, atute hithei hithei jongle ingailut phot phot le pha hi. Amaho phatchomna chu ngai hen lang. Na umpi u kapahcha chu. Na, napute naga koi a, nangin kingaina naga man thei, jana sangtah kape in na. Ipu in i guard kiti hi kihangsan hi chu. I upan i guard jongle phachom behseh lou pi chu. Ipu khat in i guard lou vang chu. Kisung a chu tute, tunin, kapu Lalboi hin, hahsat nopna, genthei nei jongle. Laiya naga chenpi maimai hi, phattheiboh kichang chu. Upan i chen khun lou vang, kivangpha lou chu. Puten i chenpi ahile kivangpha ahi ti kaseidoh nom ahi neocha. Tunin, itute hausatna, pute kachen a boi pon, upa chen vang boi jep e. Thengsel a sei ding na. Pamte ho custom ahi jeh a chu. Tunia houlimpa, ipupa jong chu nanga dinga napa pu ahin, kapu jong kapahchan. Na. Kapu jong tunin nahung in, tulin langa hung thei jong lou, eini a dinga, alangto a kei a dinga, ipute chet nahiuvin na. Kakipah e, Pathen phatthei iboh uvin tin tuni nomtah in kin mang thei thei imang soh kei uvin. Adehset China houlimpan a China nui nei sei, kikap, kikap, kikap jeng na kong. Minister kahi vanga chu abula kona kikap chu kin, kap lou ding kati pa chu achom ahi na. Tuna song itun uva kona hi kap talou diu, akichaina tai kati chu na da. Pathen phatthei aboh in tu le cha, chanu chapa, phatecha nape in. Na, tengtah le, kanu a konin jong, chanu chapa ama nei in Mongbung hausat apoh in na. Eiho a dinga lhasetna um tapoi na. Hia tuna kona hi i kicham diu hin, tuna kona hi hoitah i vet uva, eiho jouse kei in lhamonna i nei diu pa hi ken ka gel thupi pen ahin. Chanlhah a konin ajeh sen in achaina ani ning hung houlim in ahile. Hepi Minlo hi ahung sei chu, Lhingjaneng ahin ti chu, ama hi te ding chu ka ginmo ahin. Chanlhah a kon ama hung boina tamtah apen in, jong kei jong tuni hi boi tho ahin. Ka naote ho jingkah in Delhi a che dingin, Delhi langa operation bol dingin kahin soldoh a kahung vai gei jep in. Jingkah matah a hung ding, pung 1 ma, jou a chu minister a kigot ding, adang sina tong ding kihi hi a. Jongle Pathen phatthei iboh uvin tuni kin ga chai thei u, conductor pa ahin, kapa, tuni a tilkhona eisei pa u ahin, le keng le kang a hung jouse, keima, area pastor in jan na chung uva kipa thu kahin phongin, Pathen phatthei iboh soh kei uvin tin, tuni lhasetna ahipoi, kipana hin, tuni a kap jouse kipana kap in kagel in Pathen kathangvah in. Thina lhasetna kikap ahin, songdohna a vang kipana, vahchoi la ngeitah, hahsa sa in sim u chung kipa thu kaphongin. Angeiyin, kangaisot le kaboi dia, kajih tho jeng ana sah chuna, kakijih le kahaimil dong in. Chaga kiti hi, Pathen a nu le pa anei ahin, nalungneo talou ding ahi na. Song nadoh tan, napasal le, kakipah uve, ahung jouse, nang jal in napu. Hichu kasei nom ahin, seigel seivah na kingaidam ute Pathen in ibonchan phatthei boh soh kei hen lang. Amithengte ama tahsan ho thi vang Pathen avel el in, amitheng lou ho ngana tuchan khongai ahi ti hi achaina kasei nom ahi, Pathen phatthei boh peh ta. Ilanga kona houlimna phat chan chun namsah taute, phat hung geisang diu tai. Phat chaina le ankong taona, Mangningpa Gotsan Manlang, tuin kipa thuseina nei dingin, Pa Timinlen insung bepa phat napeute. Gun, lai ham. Phat masapen in, tu phat chan gei. Ajouvin Pu Paukam in, akichai kon chan, ati. Akichai kon lele, akichai kon geu geu chan gei. Kei phat kan mai le, phat kha taona, ankong taona hi ding ahitan, hichan eipui Pau Pathen, amasapen in, ithangvah uvin, Pa Pathen chunga kipa thu sangtah kasei nge. Ajouvin haosapu nan seiyin. Sei ding jouse, kingansi jongle thei tho ahitan. Ahijongle phat bih a um ahi jeh chun, kei jong chun, kasei khamkham chu kahin sei kit ding ahin tin, avel a jongle kihethem utin. Kipa thu chomcha iga sei masang uvin, tuni nikho hin, ihetsau bangin tunia kisei lou le, sei lou ding ahitai. Ka Pu Tinkhai thu ahin, kahet kham cheng khat cheng ni, tin le, kapa, kapa Mang, kabepa ti tang kati. Ama dialogue. A dialogue hin sei ding aum na in. Phat hi ahung gei thim tah jeh a, anpi kai talou jeh a chu dialogue cheng khat cheng ni kaga sei got hi. Teni chu kipa thu kasei masa kahin sei nom in. Hiche masang deu kit chun, keiho kibe hi, kei le Lalboi phat khanga hung kibe kahi hon poi, kavangse hon in, chapang chacha kihi jing lai hin, an ho pate hon eina dalha tauvin ahile, seithei sah, seimo, bolthei bolmo umlouvin tuhin amun a kiding katai. Kapate khanga pat a hung kibe kahi tauvin, iti phat a nakipan ham ti chu aman ahe jong hedih pon tin, ken jong kahe dih ahi. Ahijongle tuni chan geiyin kingailu tah in, be kiu hilouvin, insung khat mong mong in, sopi aping khom mong mong in, aman jong a u mong mong eigel in, ima seithei sathei hijongle, ken jong kapenpi, kakikal laigui joppi, kanao mong mong kagel in, kanu, kanu china ahin, keinu ahin, kanu teni uvin jong acha asunga pi ngei ngei vet in tuchan gei eikolpeh hon in. Hiche chu kahung kimat dan u ahi ti chu neocha kaga phondoh kit hihen lang. Ka Pu Tinkhai hi ken jong among neocha khat hi kana hepha in, kana mupha man in. Saipi mute kisei hile, kei tehse ho thusei le, kei khang kiti tante, keiho kum jat kei khang kei gol ho chu amu kha im sau sau diu hin. Kidong hen lang, kisei khom hen lang le, mu dan chu jat chom chom ding ahi. Ajeh Gracie pa haosapu in amu dan jong chu ajat chom khat ahi. Kei mu dan jong chu jat chom khat kana het dan ti mai kate. Ama hin dan ho chu chapang akihi jeh chun hiti e khati e ti chu akihe pon. Ken kana mu a chun ka Pu Tinkhai hi akong akon tai. Pum ding a ding jang thei tapon. Tin le ka Pu Tinkhai hi asangkhol kia hi kamu kha poi. Dil khat akichen chen jing in na, pheichom. Sangkhol akia lam hi kamu kha lou chu. Um jong um mai thei jong le. Ipi ham, tuchan a kei a kigel doh talou, kei talou na. Neo lai jeh a. Neo lai jeh a chu. Asangkhol kia hi kamu kha hi. Akong akon in, abong abong a vah jing e, hakon hakon e. A in chu ahile, Gracie pa mu dan toh kei mu dan jong chu kibang thou in. Tin le a compound u chu hilai mama ahi. A compound sung uva chu kei hetna chu kolchu le kolbuthei keh chu. Kolbuthei lei. Kolchu jong um. Beh khat a. Chuchu chapang akihi jeh chun chulai chun kolbuthei ho hi kakigu jui. Kolchu ho jong na. Ama chu akong kon te si ahi tah jeh a chu chat jou behseh lou. Sambu. Tulai veranda kiti tan. Tilai chu sambu kiti chu na. Sum khat aum e ti chu na. A in u iga, i khat khat le sum khat aum e ti. Lai ho sambu a kho tou ji hi na lhangpi ahi. Ahile, chapang chun kakidu cha jui ho, kakigu jui. Tin le, ka Pu Tinkhai a kona kahet doh khat chu, gogo phel. Na. Gu khat kisui a, khao khat kivo a. Lai sa li chang umna khu hitai. Ning li nei khat kisa chu. Alai hom. Sa li chang a koi le kitoh chat. Ahuna thil ka gu phat le gogo phel a in kap jiu chu. Pet pet a dup jing he kap phat le na. Thei la dimset. Thei la dimset. Chulai chu hilai pathong la te lang sisi gu go le ahi na. Gu ke ling toh i toh. Pi hat hoi akiti, meithai pi khat acheng in asa khun. Aban kit na chu tua, ajou a Lalboi in sei, U Khailin. U Khailin sungsun pa na. Amaho in, amaho chu na cheng talou. Kei hetna chu. A in u chu L shape khat. L shape khat um chu. Aban a chu, Pu Thongsat te nei ta in na, Houbung chairman te nei ta. Ahi chu chu hi. Pu Tinkhai a kona kamudoh chu, kahetdoh hi, tuchan geiya, eiho jat in inei uva kahet chu gogo phel na. Hiche chu kachindoh pen ahi. Chu Pu Tinkhai thu a kahet ahin, aphai ase ati jong kahepon, ahi ti a kati ati jong kahepoi. Tin le khat kahin geldoh kit e. Pu Tinkhai hi akong kon vanga chu, ateh tah vanga chu samchep thei chu. Pathen ni le sam kakichesah jui u. Ichepi u. Ama chu, tulai chu samchep ho hin chem blade tabang khat hilai hilou chu na. Tulai vang min machine a bol ta. Ama chu chem kon. Nepali ho chem khu na. Itobang chem hi a chu khobang a hi mam kahet lou chu la. Bungtang, bungtang ata, ilu tui bu pi a. Achem kon a chu ikaipi chu. Thingsa. Blade tabang chu. Kei jong kana kichesah jui e na. Ahi chu, ka Pu Tinkhai. Khobang te a jong chu, he pu sam ichepi, ti le chepi kit chu aphatna khat chu na. Chu ka Pu Tinkhai thusim pet, themcha gasei hin tin, asungdoh ni ahi jeh a chu. Tua pat a jong kinung sei tapon tin, na. Akisei lou jong sei lou, idea kahin sei hi. Ka pa Mang, ka pa Kaihomang hi. Ahin dan ho chu hesoh kei uvin sei jong sei tauvin. Ama dialogue a kamelchih den. Ihet jong ihetsah uhen, avel in tunin kaga tahlang nom in asungdoh ni ahi jeh chun. Ama mi veisi ahin. Adehset na sungnat nei, gilpi nat nei chu. Hei, kathei te Milen. Dam ding deina jeh a hi chohchol jong kaval hi sagi ahitai ti chu. Na. Chohchol. Iti sei chin dem jong ka thei poi, gamla a tuilung tabang nal te du ho huna. Dah ding na. Dah ding, dah ding atin. Cho chol ma ka tin, dah ding. Sagi ka va lei tai ti chu. Ai chu khu. Ai chu chu khat. An dam ding dei dan dan hi na. Dam ding an nok dan dan hi. A pha ai ti. Sagi ka va lei ta na pha chum di. Chu khat ga sei doh nom in. Ani na. Ni khat ni ga kivetsah. Glucose hung khai in ti. Ka ga chin, Pa Mang. Doctor pa ni pi sem ka, ka thei he, doctor ho jong hi. Kimuto sih le, chai ja na ni, da chai ja na ni. Nan do kinu kha nai ka tu. A kimuto, mi ve nga ti lo, chai ja na ni, ta, ka lunghang da sen, ku bo se he. Doctor pa jong, pa ma chu ku bo se he ka ti le. Doctor pa jong, ima ti na lu ku ne ti na. A cha ma dai lo kha dai ti. Chang ka den u le. Bonsi ko na ko. Chang lo chu. Tila chu tulai chang kichang ta chu chang lo i den le na. Tila chu chang lo tam ta ki um ji chu. I lo do sun sun chu khat khat hung a kite kite le bei ke lo ne te chang lo ki a tam jo ki um ji chu. Ai le. He ha, Mang, khu ve le phat ve ta te le. Khu ve khu ve ta le ka ti ngam e. Khu ve se ne se khu ve khu ve ta le ka ti ngam e. Ani kum a chu khu ve ana seipi u, ana kiniam. A kum lhun a chu khu ve a chu imacha chang ding kit lou jeh a chu khu ve chu um da le kichang jom te ti ta. Khu ve khu ve um da le ka ti. Ai chu. Tuni nikho ka pa a thusim hitia i japi jalhang lai sut nau. A sungdoh ni nikho a chaina hi jeh a chu. I het sau jong le, ken jong kana het le, kana mu dan ho ka putin kai. Chomcha ka ga sei hin tin, hinge. Phat jong a kino thim ta in. A jou langa chu kichai ding tai tan, lhang ho koma ka chi na kimanchang so nam ka ti le, pung khat val bep la hin. Ready tai ti, i le nga lang ding oi tai na. Kipa thu phat bula pat in sei uvin. Tuchan gei in sei uvin. Chu jouse jong chu bepa kei sei he tin ngan sei tau tin. A deisah na a velin tuni nikho a hiche kin gon. Ka pu le ka pa lhansong dona kin gon. Gelkhoh a, insung hin gelkhoh a. Lalboi le ka nu Chen Helhing. Keiho toh gon. A jou in jong an sei tauvin, jou jai ti lou a, hin gelkhoh a, ei ngaina uva hung kalsong, sah le lhang a, nai le gamla a, khosung vel sung a, pi le pu, nu le pa, u le nao, sopi gol le paite ho jouse, na bonchauva chunga. Hitobang na phat manlu tah u, a vel vel a keiho chunga na thil na nei na nga ho toh, na hung kalson uva, ka kin ho ning suhbit hih jal uvin, na ho jouse chunga Pakai min in, kipa thu sei jou lou kahin phong in ahi. Tin le tuni nikho a kin loupi tah ei tohpeh u area pastor, D Jalal, area pastor pa, gelkhoh tah in, jing jong khu khopi lhun kim ahi in. Tuni ho ei kigotna jong anei nom ding ahi na. Hijongle Lamka gam a pat na, khohsah tah an del a, phat manlu tah te ho, chi. Lungmon um tah song te ho. Phattheibohna tamtah toh, hung tundoh peh uva, hung hondoh peh uva, hung phupeh jal uvin ama chunga jong Pakai min in kipa thu kahin sei kit in ahi. Thuman tamtah, houbung chairman pa, Upa T Haokip. A mithengte thina hi Pakai dinga kipa um tah, ja um tah ahi ti thupi mangcha a, thugil tah in seipeh u, Upa houbung chairman pa chunga jong Jesu min in kipa thu sei jou lou kahin phong in ahi. Pathen in aseidoh thucheng ho phattheiboh hen lang. A mithengte hi jou kei dingin tunia hung kikhom mipite jong Pathen in phattheiboh peh u hen. Tin le, vai eihoupi pau, Upa Paocha jong hi kitup lheh jengin. In neiten agel phah lou lou, hoi tah tah ho jong in boldoh peh uvin na. Program kitup tah in eilamkai peh uvin. Tin le, program loupi tah a, manmol tah le lhasam tah a kigong hijongle, loupi tah a hung thensohpeh pau, Upa Semlun ahin, eikum khapeh ding pau, Upa Thanga, ama jong boi mama jing, phat ti phat phat le, ama jong che thei jui lou chu. Hijongle gelkhoh tah a hung kalson a, i program te hung chaipeh thei diuva, ama hung kalson thei jeh in, amaho jouse chunga jong Jesu min kipa thu kahin sei kit in ahi. Tengle achaina a, tuni nikho a, lhangval ipanpeh u, lhacha ipanpeh u na. Tu le chate ho. Tengle, kei bepa hina in be dinmun hi dei bang la jou hih jongleng, be dinmun eilahpeh ho, lhangval a hung pang ho, tu le chate ho jouse chunga jong Pathen min in kipa thu bepa hina in kahin phong in ahi. Aboi a, a um lou beh in, ankong te ho tuhin ready sa, neh ding jing san eikoipeh tauvin, avel vel kipa thu kasei in ahi. Pathen in athilpha bolnau phatthei boh hen lang, afelnau, agunchunau, jingkah jingtah pung 6 makhai a kahung phei ahin. Kaga lhun le hol ho jong kisa jou, kisa jong hi ana go chai u ta chu. Fel dan dan u chu hibang dam ahi. Hichan gei a pan alau jeh in kakipah lheh jingin. Tuchung program dih dih hi keini be cha hi be kahi non hi amin mai mai katu hon ahitai. Thengsetna chu imacha jong kakimanchah jou hon talou ahi. Ajeh chu insung boina neocha cha kanei hon in. Adehset in abenu jong hi tua hi, a-o jong hi hiu jang tabang na. Hung kithou ngam e, tuin sopi o, ti ho langa khuchi ta chu. Na, hiti langa jeh a chu kei chu tua hi. Tila chu ama nei kai hin tua hi kei hi ahat ahat kei kai ta chu ama sanga chu. Ajeh chu, mate jang a pat a jingkah matah kenga kahung chu la. Kahung le vei ni vang kahung kipal in, lhu vang kahung lhu deu sang. Na. Ajeh chu lang kache pat le gugun ja na kiveng pha on na extension cord na sem pha pha hung kichon gep de kati na. Hitin mi mo hon jong leng kabe te hon eingaithem uva. Tengle khu le venga, loi le pai te ho, anao te ho hen lang, adang dang hijongle, be dinmun te ho boilou beh a, um le bel chop ding hen lang, holsah ding hen lang, vaihom ding hen lang, ipi jongle kitup tah in nabolpeh jeh uvin, amaho chu jouse chunga jong avel vel kipa thu kasei in, kaboi u hethem in kabe ten jong eingaithem uvin, imachan jong eieng pouvin, kabe te chunga jong kipa thu seijou lou kahin sei kit in, Pathen in phattheina boh soh kei hen lang, chutabang kin loupi tahtah, hoi tahtah tong jou jing peh thei ding Pathen phattheina boh hen ti chu bepa hina kahin sei hen lang. Kasei kit nom khat chu sao jongle kahin geldoh kit in, kabepa hi kakipapi lheh jingin. Tehse ho thusei le, eisanga kum ijat pen kikheh jongle chapang, eisang dong ahi jeh chun chapang hijongle, thusei kasah hi them mama jingin, vaibol jong them lheh jingin na. Ama kin lele kimang mang jing tabang amin kei hung se thim tan. Kei a pang khalou na. Kei a jong hi kimang loi loi hen lang ama hi thusei pang le kati chu na. Kei ni vaibol lheng lunga kitat thim a kasei sanga chu, asa mai smart nal deu in na. Pungkah ni lut le lut oi jing le o. Mipi te lunglhai ding ham ti hi kagel in. Kei jong hi Pathen phatthei boh hen lang kipana kin loupi tahtah eibolsah hen ti chu Pathen koma kataona hi na. Kabepan jong eitaopi u. Kabepa houlim theina ding kabepan jong eitaopi u. Chuchu achaina chomcha gasei hintin. Thil le lo houbung a hihen lang, insah inlhang a, u le nao a tamtah mai thei thei, khoi thei thei hung kikhoi hung kitham jing ahin. Akithum jong um intin, akithum lou jong um intin. Chuho jong chu kiphal tah in eipeh uva, kin suhbulhitna inei thei jeh uvin, chuho in tohdoh ho jouse chunga jong kipa thu kahin sei in, chuchu hintin. Tua hi ankong, ajong jong kabepan ahin sei tan. Pite, pute, akidosa hita jongle na. Tuni a itun thah jeh a chu, pite ni ahin, pite ahin, pute ahin, ipau ahin, ama min a chu, ankong neocha hung kisem ahin, atui atam thu chom ahin. Ahung jouse chu, kamhei lou beh a kile lou ding. Ineh soh kei ding u. Ahoilai mun a jong kana chom pou tin. Program hung kichai chai le, program khum khan a le an kong taona iman chai u le, hilai khun kakilah u tin, an hon ho jong ready san nom uvin lang, lhangbu ho jong gontup san nom uvin lang. Program akichai chai le bukong kilah u tin, hilai hall sung lah, hilai lah touna thei thei uva na. Hall sung mama, avah thang um louvin. Ana khom soh kei le u te ti chu kahin tep le, kahin hetsah hi hen lang. Achaina kei a, adeh deh a, abol atoh ho jouse, akibol kitang jouse, ikipah soh kei uvin, he soh kei uve ti hetnau toh kilhon chun, Lily nu in jong, kabepa min le akipa vetsahna in ti mai kate, Lalboi teni kabe ten chutabang kin loupi tahtah joh isei tauvin, kijom thel thel ahitai, kin bol hi hahsa tho ahi. Ichan an bol u chunga akipapina le kabepa min a dingin dildap 100 jong le, abenu in thot in, kanu chin hung hen lang chi hi kapa min in ihung lahpeh dingin, ihung sanpeh ding kahin ti me. Kanu chin hung heu. Kabenu nan thot he, ama hung lou jeh a ngaidam thu na toh gom a. Kei phat hichan chu hitante, seikhel seibal, lhinglel um le Pakai min kingaidam u te. Kakipah e, conduct na phat kan kiti. Kipa um lheh jengin, phat bula pun a chaichan geiya kitup tah a, tou ho jouse, um ho jouse chunga kipa thu conduct hina in kahin phong e. Mi khat a, chuting le ama adam lai in khu thusim ho tamtah ija tauvin. Ama hin Zomi jong ana mukhai ti kana jakhai. Chuteng le ama kamchang aman a dialogue, ama dialogue isei uva kageldoh khat aumin. Chang min ijah kha lou ho khat, aman chang min aphudoh khat aumin. Khodang ho het dinga, khodang hon het nailou dinga kahin sei kit u le. Chang abol u khu, chang ni ma the le, asang toh kihal toh sel dan e. Ipi chang chi na the a, tia mi nadoh ahile, beli khong chang hi. Kitoh mo, nem toh asang toh, nem ngan chang the a, asang tamtah hung phat na chu lunghang behseh a, beli khong sang sa. Ti hi. Chang na kiha, na chang chi hui tabanga chu kihalam kha le beli khong chang hi ti chu ne. Tuin, achaina keiin, phat chaina le an kong taona, Mangningpa, Upa Thanga, ana kou taute. Phat ho chai thei a eikoi Upa Pathen thangvah in um hen lang. Mongbung a kana pen kha lou hi kavang aphai. Houlim thei thei val behseh in kasei ding jouse nei lahpeh gam tauve. Insung mi hina a houlim jong chomchat kanei nom, hijongle kanei talou ding. Ajeh chu langa tou ho kavet teng le kalungset a, asung lam ho chih lhai jeng tan. Anui nui vang uva kho tahsa vin jou talou. Ahin. Kipa um e, kei jong. Ijeh a, insung mite hon, pon khuna ahon nei u le, kakitim tim nan, ipi ti ding ham, kaluchang ana doh in. Jan a ki-imut lou toh, kalel lheh jeng in, kalel be cheh cheh in, chomkhat kaga lum man in. Ahile, naonu vin la hon sah le hon sukhang in. Ama jal in Pathen kathangvah in. Phat masa sari lha in jong la khat hon kiken in aman. Tu chung in jong la khat hon keng kit in. Idamna uva ahile. Kei kathi ni jongle. Hoitah in hon het gon lang. Kalung chunga la khat non kiken a non sahpeh teitei dinga request kahon bol. Tahtah in kapahcha e. Lasah jong athem mama in. Hitabang sopi kanei kha ahivang pha kakisah e. Thil dang chu akisei jouse in sei tang katin. Na, him. Chuchu na kigel doh in lang ama hi tua hi ajinei nei kei hung kon doh na lang ahi kit. Keima area tira ka gollhang lai a na. Ti mai ing kate. Ale, Pathen koma taona nei ute. Ka kipah e Pakai, ka lennau leiset hi lungdon lungkhamna tamtah in nei boh khum jing jongleu. Tuni kin kiti ho jong hi ana kigon lai a kipat na phat ho hi, he Pa, iti dim tia ka gel jing, lungthim a ka gel jing vang. Nanga kana tao jiuvin Pa, tuni ho jong. Pakai, keiho jong sun le jan a damlou serious tah tah umkhom jing kahi nauva, tunia Lalboite nucha hiche program ahung gon nauva hin, nikho ho jong hi jan a condition ho chu ka ngaito teng ule, program hi ache lheh thei na dem ti kana gel uva, hijongle ka taonau khel lampi a eipui hoi jeh ka Pathen lam vale hijeh in namin kathang. Pakai, phat chesa o a pi le pu te ho athah thah a geldohna phat neipeh uva, chujongle khonung teng jongle Pakai, katu kachateu khang geiya dinga jong hetjingna ding songphuna kin kaneina houva jong Pa, u le naote ho, ahilouleh insung mite, ama ama cheh a pan theina dan cheh a panga pan la khoma tunia tehse ho, achesa ho, songdoh kin ho jong program ho kaman chai thei jeh un kakipah in namin kathangvah kit in ahi. He Pa, amaho jouse jong nangin phattheiboh in lang. Tengna tunia ngailutna jal a hung kalsong khom, insung mite ho op dinga hung khom ho jouse jong Pakai nangin phattheiboh dingin kataopeh kit in ahi. Kin le kin nei ho jouse ahilouleh Pakai hiche kin a program insung ho jouse jong damsel a program lungchih thei a ka um jeh un jong nakoma kipah thu kasei kit in ahi. Hung kikhen ding kahitan Pa, kakikhen nung teng uleh ngailutna jal a in neite lama kona ankong kisem ho jong hi hung ne ding kahiuvin, ane ho jouse dinga Pakai kingailutna ankong asoh a, katahsa diuva jong damtheina ana soh theina dingin nakhut thenga kapanbopsah kit in ahi. Ahung khom ho jouse jong Pakai, an neh jou lam teng jongle in lam cheh kalhun kahseuvin, gari chung hihen lang keng lama hijongle Pa, nangman neipui jing nalai diuvin jong napanpina kathum kit in ahi. Mihem kahiuvin Pakai, ka program man sung uva, he Pa, hitalou hen tia kaseinau kahoulimna houva jong seikhel kanei jiuve. Kaseikhel u, kasahkhel u, kabolkhel u lungset tah in neingaidam un, nakoma ngaidam kathum uve. Ijakai loupina nangma hung changin nalungsetna neichan ho kipah thusei in eihuhhing ka Pakai Jesu mina nakoma katao uve. Hallelujah. Kahin itna lomlom e. Jantin janmang mel a nalang jing e. Ngaipul dou bana damlai sungin um ponte. Haolha mu bang silou seno. Nasing sung mi cheng in namel amu jing ding. Hiche sanglum sung hi katoh Kichena lamtol a nang ngaisai la toh kahin lha ve song e. Thonggo bang lonlhi chun nu kap lai bang thei lou. Kum kihei chun lha kihei chin in, jopa melmu nga in, jeithan kanem jing uve. Thao lha mu bang silou se no. Na singsung mi cheng in, na mel a mu jing ding. Hiche Sanglum sung hi ka topi uve. Nang mel a mangmo ding, hiche na lamtol a nang ngaisai la toh kahin lha ve song e. Lunglai dip a dang lom lou hulsin na chan si. Khen lou na gam nom a kimu kit ding, kilhem mai tavinge. Lhao lha silou se no song e. Lhao lha mu bang silou se no. Na singsung mi cheng in, na mel a mu jing ding. Hiche Sanglum sung hi ka topi uve. Nang mel a mangmo ding, hiche na lamtol a nang ngaisai la toh kahin lha ve song e. Na song e ka pu toh, nomin leng lhon tan nate. Na genthei bana chung van gam in nom a, singsung ngei cheng toh nom a i len khom tei diu. Lhao lha mu bang silou se no. Na singsung mi cheng in, na mel a mu jing ding. Hiche Sanglum sung hi ka topi uve. mangmo ding. Hiche na lamtol a nang ngaisai la toh kahin lhave so.